den 10H EuroMillions ach anois díreach seo chugaibh, Sacar Beo. Is é Gareth Farrelly a tháinig i gcomharbacht ar Stephen Kenny nuair a cuireadh as a phost é i 2004. Níl rudaí chomh maith agus a bhíodh i bPáirc Chnoc na Dálaí, mar sin tá bua ag teastáil go ríghéar uathu anocht. Tá Stephen Kenny tagtha ar ais go Dalymount chun Bohemians, an club a fuair réidh leis anuraidh, a imirt arís. Má bhíonn an bua ag Cathair Dhoire anocht, téann siad ar bharr an tábla. Sea, Cathair Dhoire i gcoinne Bohemians, beo as Cnocán an Dálaigh. Dia dhaoibh agus bhur gcéad fáilte chuig Sacar Beo. Bhuel, tá an-aithne ag Stephen Kenny ar cumann Bohemians anseo. Bhí sé leo i 2003 nuair a bhuaigh sé an tsraith leo agus bhí siad ina dtánaistí ar Chorn Carlsberg an FAI an bhliain chéanna. An bhliain dár gcionn, fuair sé bata agus bóthar amach as an bpáirc seo agus ón gclub seo ach tá sé sásta leis sin anois mar go bhfuil sé thuas le Cathair Dhoire agus má bhuann siad anseo anocht tá an seans acu dhul ar bharr an tábla. Ach beidh an fear a tháinig ina chomharbacht air sin, Gareth Farrelly, ag iarraidh stop a chur leis agus Charlie McGeever, an mbeidh siad in ann é sin a dhéanamh anseo anocht? Déarfainn nach mbeidh i ndáiríre, Richie. Tá Doire, tá an bua de dhíth go holc, go cruaidh ar Dhoire anocht. Má fhaigheann siad an 3 phointe sin beidh siad ar bharr na sraithe go dtí an deireadh seachtaine ar a laghad go n-imreoidh Corcaigh Dé Domhnaigh. Imreoirí maithe ag Doire, mar a deir tú féin, jab iontach déanta ag Stephen Kenny i nDoire ó chuaigh sé suas ansin. Bhí siad ag bun na sraithe an am seo anuraidh agus anois tá siad chóir a bheith ag barr na sraithe agus tímid anseo in Dalymount go díreach nach bhfuil rudaí ag éirí rómhaith le Bohs. So, i ndáiríre, déarfainn féin go mbeidh an bua go maith ag Doire anocht. Sea, tá a fhios againn gur bainisteoir den scoth agus go, you know, go bhfuil sé an-eagraithe i gcónaí. Ach meas tú an bhfuil aon fhírinne sa ráiteas nó sna ráflaí go bhfuil teannas idir é féin agus an cumann Bohemians i gcónaí? Bhuel, déarfainn go bhfuil. Mar bhainisteoir, is fear ionraic é go cinnte, sin rud amháin atá ann. Is fear ionraic é agus is bainisteoir iontach é. Agus ní thug siad go leor ama dó, sílim féin, nuair a thug siad an bóthar dó 2 bhliain ó shin. Agus tá mé cinnte go gcruthaíonn siad sin anois, an bhfuil fhios agat. Mar a théann tú féin, cé go bhfuil Gareth Farrelly ag déanamh a dhícheall, níl feabhas ar bith tagtha orthu i mbliana. Sea, beidh sé sin suimiúil le feiceáil anocht. Breathnóidh muid siar ar an dá bhainisteoir i rith na seachtaine, iad a chur i gcoinne a chéile. Breathnaígí siar air seo anois. Tugadh bata agus bóthar do Stephen Kenny as Dalymount in 2004 ach ó chuaigh sé go Cathair Dhoire tá sé ag cruthú cé chomh maith agus atá sé mar bhainisteoir. Tá siad sna babhtaí ceathrú ceannais de Chorn Carlsberg an FAI agus níl siad ach pointe amháin taobh thiar de Chathair Chorcaí sa tsraith Eircom. Gary, a leithéid d'amaidí sna cúil ag Shelbourne a bheadh, tá sé dóite. Ó tháinig Gareth Farrelly go Bohemians, níl rudaí ag dul chomh maith agus a ba mhaith leis. Free kick quickly taken. Tony! It's Agnew! What a debut! Tá siad sa chúigiú háit sa tsraith le 8 gcluiche caillte acu go dtí seo agus is beag feabhais atá tagtha orthu ó thús an tséasúir. Bohemians in seventh heaven. Buille fíorthubaisteach a bhí ann nuair a díoladh Colin Hawkins, Glenn Crowe agus Bobby Ryan. Ní bheidh Farrelly ná Kenny sásta le tada eile ach buachaint anocht. Sea, beidh an dá bhainisteoir i gcoinne a chéile agus iad ag iarraidh na pointí iomlána a chrochadh leo anocht. Agus a Charlie, ní bheidh sé éasca ceachtar foireann dháiríre mar tá cineál playmaker Dhoire, Gary Beckett amuigh agus ar an taobh eile tá Foley amuigh do Bohemians. Tá, bhuel, sin cailliúint mhór don dá fhoireann sin an bheirt seo. Mar atá a fhios againn Gary Beckett, ceann de na tosaithe is fearr sa sraith. Dominic Foley, cé nach raibh tús maith aige ar an tséasúr, scóráil sé sé chúl le mí sara n-imigh sé go Gent agus cailliúint mhór do Bohemians leis an. Anocht beidh siadsan ag brath ar Stephen Grant agus ar Stephen Ward agus beidh Doire ag brath go mór ar Paddy McCourt anocht, sílim. Gan dabht ar bith agus Charlie, má bhíonn an bua ag Doire anocht, téann siad ar bharr an tábla agus breathnóidh muid ar an clár na bpointí anois. Ar ndóigh tá Corcaigh ann faoi láthair ar bharr ach. Tá, má tá aon eolas uait, seo cluiche mór do Dhoire anocht. Seo an chéad seans atá acu le tamall fada anuas le barr na sraithe a shroichint agus má dhéanann siad sin cuirfidh siad brú ar Chorcaigh agus bhfuil a fhios agat, tá Corcaigh i ndiaidh cluiche crua a imirt aréir agus b'fhéidir nach mbeadh seans acu roimh an Domhnach go mbeidh siad ullamh don chluiche sin Dé Domhnaigh agus b'fhéidir go gcaillfidh siad na pointí. Yeah, cinnte Charlie. Now tá muid, tá banna ceoil anseo agus tá siad ag drumáil leo mar a bheadh an saol ag brath air. Agus an slua fós ag bailiú isteach, feicim iad ar choirnéal mo shúile ansin ag teacht isteach fós. Mar tá cluiche an-mhaith ag teacht suas, Cathair Dhoire tagtha aduaidh agus muid beo i bPáirc Dalymount. Bígí ar ais théis na bhfógraí seo le haghaidh Cathair Dhoire i gcoinne Bohemians Tuaisceart. Sea, go deimhin, Bohemians agus Cathair Dhoire beo as Cnocán Ó Dálaigh anseo. Agus tá sibh ar ais agus tá súil agam go bhfuil an cupán deas tae faighte agaibh mar tá an-chluiche ag teacht suas daoibh anocht anseo. Charlie, ní bheidh Kevin Hunt ag imirt do Bohemians anocht ach tá Gareth Farrelly ar ais théis tréimhse fionraíochta. Agus chomh maith leis sin tá Ciarán Martin caillte ag Doire. So beidh coimhlint istigh i lár na páirce anocht nach bhfuil mé cleachtaithe leis. Tá na himreoirí móra sin caillte ag an dá fhoireann. So beidh sé suimiúil go díreach cé bheidh lámh in uachtar acu i lár na páirce anocht. Now níos luaithe ar ndóigh labhair mise leis an dá bhainisteoir. Labhair mé le Stephen Kenny ach ar dtús báire labhair mé le Gareth Farrelly i nGaeilge. Gareth, seachtain an-ghnóthach, tá sibh fós ins an gcomórtas corn ach beidh sibh ag iarraidh bua a fháil anseo anocht. Yeah, ach anocht an cluiche is tábhachtaí ag an pointe seo agus tá súil agam go mbeidh sé mar gheall air. Tá Derry an-chluiche agus gan caillte le haghaidh 19 cluiche so beidh sé an-dheacair dúinn anocht. Ar ndóigh ní bheidh Kevin Hunt ag imirt anocht ach tá tú féin ar ais théis dhá chluiche ar fionraí. Sea agus an-mhaith domsa. Tá sé an-dheacair a bheith ina shuí sa staid nuair atá na cluichí ag dul ar aghaidh so tá áthas an domhain orm a bheith ag teacht ar ais anois. A big match, big week indeed for Derry City. If you win tonight you go on top of the league. That's the incentive. I mean, uh, in fairness to the players, they've been on a very good run of late. Uh, we're unbeaten now in quite a while, and we're trying to maintain that. Um, Bohemians will have other ideas tonight. They've plenty of decent players themselves, plenty of very good players, and uh, of course, uh, Dalymount Park's never easy to come here and win, but hopefully, fingers crossed, we can play as well as we have in recent weeks. Now, Pat McCourt scored his first goal for Derry uh, last week. You'll, you'll be hoping that he's settled in finally. Yeah, uh, Paddy's an excellent player, you know, very, very talented. Um, in recent weeks, Barry Malloy, Kevin Deary, Garrett McGlynn and Paddy, Paddy McCourt have all scored their first goals of the season for the club. So everyone is chipping in. Every week someone new is, is making their mark and that's what we need. We need a real united effort uh, for the remainder of the season. Now Gary Beckett, Beckett won't be playing tonight. Will that change the way you'll play tonight or? No, I mean Gary's very influential for us. Uh, you can't deny that. Uh, but now uh, Stephen O'Flynn is playing tonight and um, he's been waiting for his opportunity and he, you know he scored the winner against Cork recently in the in the top of the table clash and uh, he, you know he has his own strengths uh, himself. Of course you're back here in Dalymount. Will that be an extra incentive for you to uh, tell the uh, fans and the establishment here that you're back with a bang? Well, to be honest, the main incentive is to get three points um, because we're in a great position. We've worked hard to get here and we want to try and maintain it. So if we can get a win tonight, we're in a great position. So that's, that's, an, that's enough incentive. Sea go deimhin dhá bhainisteoir tá fios a ngraithe acu agus fair play go Gareth Farrelly caithfidh muid scoláireacht Gaeilge a fháil dhó thíos ansin i gConamara le haghaidh a thuilleadh Gaeilge a fhoghlaim. Is Charlie dhá bhainisteoir atá fios a gcuid graithe acu, nach bhfuil? Ah tá, cinnte. Gareth Farrelly bhfuil tú cé job deacair anseo ag an Dalymount bhfuil tú as anseo le Bohemians i mbliana go háirithe agus mar a dúirt mé Dominic Foley agus imreoirí mar sin caillte aige. Ach Stephen Kenny, seans maith aige b'fhéidir an an sraith a bhuachaint i mbliana. Agus ceist, rud eile, pointe eile tábhachtach ná go bhfuil an dá fhoireann fós sa Chorn an FAI agus beidh leathshúil ag Bohemians go háirithe ar an ar an gcluiche sin an tseachtain seo chugainn, déarfainn. Abair, nuair atá tú i do bhainisteoir agus d'fhoireann atá, abair, sa cúigiú háit mar atá Bohemians agus tá's acu nach bhfuil faic le déanamh acu le seans a bheith acu le buachaint, céard a dhéanann tú chun tú féin a ghríosadh le dhul amach agus an cluiche a imirt agus atá is tá tú in ann? Tá an t-airgead i gceist ar dtús, sin an chéad rud, Richie, atá i gceist. Ach an dara rud, mar a dúirt muid, tá an cluiche mór sin acu an tseachtain seo chugainn i gCorn an FAI agus tá mé cinnte go mbeidh Gareth Farrelly ag rá, tá áit ansin na imreoirí agus níl mórán seans muna n-imríonn siad rómhaith sa chluiche seo, beidh an áit caillte acu. Chonaic muid an uair deireanach a bhí Doire ar beo ar Sacar Beo. Bhí slua breá acu ach níl an oiread acu anocht ach tá siad fós glórmhar, nach bhfuil? Ó, bíonn torann iontach leo i gcónaí nuair a théann siad ar an mbóthar. Ach arís, rud atá tábhachtach fosta go bhfuil an foireann seo nuair a bhíonn siad as baile, bíonn cluiche maith i gcónaí nuair atá siad ag imirt mar bíonn an cluiche é féin oscailte. Sin an seort imeartha a bhíonn ag Stephen Kenny. Coinníonn sé an liathróid ar an bpáirc agus coinníonn sé ar an talamh é agus déanann sé iarracht é a chur ó thaobh go taobh na páirce. So beidh sin le feiceáil anocht arís againn, déarfainn. Now Charlie, chonaic muid an tseachtain seo caite, bhí muid beo thíos i Turner's Cross, chonaic muid Cathair Chorcaí, chonaic muid ar an telly aréir iad. Anois beidh seans againn Cathair Dhoire a fheiceáil. Cé acu, chuir mé ceist chéanna an tseachtain seo caite, cé acu is fearr? Bhuel, tá sé deacair a rá. Ní fhaca muidinne Doire sa bhaile fós, an dtuigeann tú? Chonaic muid Corcaigh thíos sa bhaile, thíos i Turner's Cross an tseachtain seo caite. Bheadh sé suimiúil b'fhéidir an tseachtain seo chugainn nuair a bheidh muid in ann súil a choinneáil ar Dhoire agus iad sa bhaile. Ach bhí sé, you know, i ndáiríre aréir, bhí droch-ádh amach ar Chorcaigh aréir, bhfuil fhios agat, nuair a fuair siad, nuair a fuair siad an oiread cúl ag deireadh an chluiche aréir. Agus bhfuil fhios agat, sin mar, taispeánann sin go bhfuil feabhas mór tagtha ar chúrsaí sacair sa tír seo le blianta. Rightio, Charlie, agus seo an mhainneáil suas ag fear atá, tá súil agam beagán níos teocha ná muid féin anseo, Gary Mac Donncha! Más strumpaí Richie, go raibh míle maith, tá sé thar a bheith fuar thuas anseo sa mbosca tráchtaireachta ach táim cinnte go mbeidh neart teas amuigh ansin ar an bpáirc nuair a thiúrfas an dá fhoireann seo faoina chéile, Cathair Dhoire agus an fhoireann baile, ar ndóigh, Bohemians, a bheas súil acu ar aon nós rud éigin a dhéanamh chun stop a chur le Doire. Tá 19 gcluiche as a chéile nó 20 cluiche anois gan cailleadh ag Cathair Dhoire agus tá sé sin ar fheabhas ar fad. Agus iad ag fáil bualadh bos ansin ón lucht leanta. Slua beag go maith tagtha isteach anseo anocht. Ar ndóigh, tá cluiche ag Cathair Dhoire Dé Máirt seo chugainn, cluiche ceannais Churaidh na Sraithe i gcoinne na Scoláirí i Belfield. Mar sin, seans go mbeidh go leor de na lucht leanta ag breathnú chun theacht aníos go Bleá Cliath don chluiche sin. Agus ar ndóigh, beidh muid thuas i nDoire Dé Sathairn seo chugainn don chluiche ceannais an Choirn. Sin é John Paul Kelly ansin, iar-imreoir le Liverpool, imreoir óg agus deirtear liom gurb é an t-imreoir is fearr atá ag imirt do Bohemians i mbliana agus Joxer a thugtar air. Agus ar ndóigh Gearóid Farrelly ar ais anocht, taithí idirnáisiúnta aige, taithí príomhroinne agus anois taithí aige mar bhainisteoir agus m'anam nach job éasca ach an oiread. Uimhir 18 ansin, Mark Farren. 16 chúl uilig aimsithe aige i mbliana, 12 cheann sa tsraith. An bhfuil tada a stopfas an fear sin? Na foirne ag croitheadh lámh lena chéile, iad ag cur tús ansin leis an imirt gan mhoill. Agus anois breathnaímid ar na foirne agus cuireann Bohemians fáilte ar ais chuig an mbainisteoir Gareth Farrelly a bhí ar fionraí le cúpla cluiche agus tagann sé isteach go Kevin Hunt a thosaíonn téarma fionraíochta anocht. Tá a bpríomhscórálaí Dominic Foley caillte acu ar ndóigh ach tá 3 chúl aimsithe ag Tony Grant sa cheithre chluiche deireanach, mar sin beidh lucht leanta Bohs ag súil go mbeidh na bróga ceart leis anocht. Tá Doire in easnamh a dtosach inspioráideach Gary Beckett anocht, mar sin imreoidh Stephen O'Flynn thuas i dteannta Mark Farren. Coinníonn Alan Murphy a áit i lár na páirce agus is imreoir é gur bhreá leis a bheith ag dul ar an ionsaí agus neart cumas scórála ann freisin. Agus d'aimsigh Paddy McCourt, mar a bhí muid a rá, a chéad chúl dá chlub nua an tseachtain seo caite, ábhar imní b'fhéidir go Bohemians. Agus an réiteoir anocht, Ian Stokes. Bhuel, bhí ár seanchomrádaí Alan Kelly ceaptha a bheith anseo ach bhí sé ar dualgas sa gCorn an UEFA anocht, mar sin Ian Stokes an réiteoir don chluiche anocht. Agus Paddy McCourt, ar ndóigh, 7 gcúl a d'aimsigh sé le Ruagairí na Seamróige, imríonn a gcuid cluichí baile anseo in aghaidh Longfort. Scóráil sé a chéad chúl go Dhoire an tseachtain seo caite. Gach rud faoi réir mar sin agus Bohemians ag imirt ó chlé go deas ins an chéad leath seo agus muid ag súil le cluiche maith, gach rud beagnach réidh. Agus feicfidh muid, Charlie, an mbeidh cluiche oscailte againn anseo anocht? Bhuel, de ghnáth bíonn nuair nuair atá Doire i gceist i gcluiche mar seo agus mar a dúirt muid cheana féin, caithfidh siad an cluiche seo a bhuachaint anocht. Seo an chéad seans a bhí acu le fada an lá barr na sraithe a bhaint amach. Curtha chun cinn ag Kevin Deery. Delaney. Briste síos ansin i lár na páirce. McCourt. Stephen Rice agus swell drochpheil déanta ansin ag Seán Hargan ar Fergal Harkin agus ceathracha soicind Charlie agus cárta buí agus meas tú beidh sin an cárta buí is sciobtha an bhliain seo? Bhuel, seans maith go mbeidh. Bhuel, san am chéanna tá sé tá sé gnóthaithe aige i ndáiríre. Drochiarracht maith déanta ansin ag Hargan, ag Seán Hargan. Tchífimid anseo arís é. Sílim nach mbeidh, yeah, Fergal Harkin i gceist agus aithne mhaith ag an bheirt sin ar a chéile. Chaith Fergal a chuid ama thuas i mBealach Féich ar feadh cúpla bliain agus tá mé cinnte go bhfuil aithne mhaith ag Seán Hargan air. An iomarca aithne, b'fhéidir, é sin an tacal sin ach an chic saor seo anois. Agus. Agus is cuma go bhfuil Stokes go bhfuil smacht ar an gcluiche Gary agus sin sin rud maith. Bhuel, a mharc leagtha síos aige. Agus Bohemians ag iarraidh an bhrú anois a chur ar Chathair Dhoire sna nóiméadacha tosaigh den chluiche seo. Stephen Rice. Suas an cliathán. An aon seans acu trasna anseo. Glanta amach arís ag Delaney. Neart gluaiseacht ansin ó thosaithe Bohs. Déanta go deas ag Rice. Curtha trasna ansin ag Harkin ach, bhuel, bhí sí sách contúirteach agus bhí ar Deery a chiceáil thuas go hard san aer. Agus an cinneadh anois faighte ag Cathair Dhoire agus ag Bohemians tógtha go sciobtha acu. Tony Grant. Ach an liathróid sin imithe amach thar an líne cúil agus an seilbh ar ais le Cathair Dhoire. Ceathracha soicind, Seán Hargan, cárta buí faighte aige. Caithfidh sé bheith cúramach anois, tá cluiche fada romhainn amach agus tá mé cinnte go mbeidh go mbeidh Harkin ag déanamh a dhícheall tarraingt air ag iarraidh cárta eile a bhaint as. Molloy a chur sin chun cinn. Delaney. McCourt. Hargan ar an gcliathán chun tacaíocht a thabhairt dó. O'Flynn á chuartú ag a chuid cosa ach d'éalaigh sí uaidh agus caithfidh an caiptín Peter Aughton a theacht trasna chun é sin a ghlanadh. Isteach i dtreo Grant agus an chic cúinne gnóthaithe ag Bohemians mar sin beidh breá sásta leis an chéad 3 nóiméad go leith. Tús maith déanta ag Bohs mar a fheiceann tú Gary agus bhuel is iad i ndáiríre caithfidh Doire bheith cúramach le cúpla cluiche as baile le tamall anuas cúl luath ligthe isteach acu bhuel is iad bhí orthu theacht ar ais arís so tá mé cinnte nach mbeidh siad ag iarraidh ceann a ligean isteach anocht. Bhuel, droch-chic cúinne buailte ansin ag Fergal Harkin agus ag tíocht amach go láidir anseo do Chathair Dhoire. Bhuel, bhí Kevin Deery agus na cosa bainte uaidh, mar sin an chic saor anois ag Doire agus is é Seán Hargan a thógfas é. Bhuel, fágfaidh sé ag an gcaiptín Peter Hutton é. Buailte suas aige i dtreo Flynn. Hargan. Molloy agus O'Flynn agus seo comhimirt dheas ó Dhoire. McCourt. Is breá le McCourt a dhul chun cinn agus tá sé fós ag Paddy McCourt. Bhuel, agus ar deireadh, chosain Bohemians é. Bhí Stephen Rice thiar ann ach McCourt ag 'spáint, má fhaigheann sé an tseans, go ngabhfaidh sé i dtreo an chúil. Agus bhfuil fhios ag Gary, is cuma leis cé acu cliathán ar a bhfuil sé. An oíche dheireanach a bhí muid ag féachaint bhí sé cliathán clé, ar an chliathán dheis agus anocht tá sé ag imirt ar an chliathán clé agus arís, ruathar mhaith déanta ansin aige. Céard is féidir le Cathair Dhoire a dhéanamh leis an gcic cúinne? Tugtha gearr i dtreo McCourt. Féidir leis an ceann a chur trasna neart imreoirí sa mbosca ach tá sé gnóite ar ais aige ach, bhuel, b'fhéidir go gcaillfeadh sé an ceann seo. John Paul Kelly ag iarraidh Bohs a chur ar chun cinn ach ar deireadh Barry Molloy á chiceáil chun tosaigh agus seans maith ionsaí curtha amú ansin ag Cathair Dhoire, Charlie. Sea, bhuel, sin mar atá McCourt, bhfuil fhios agat, má théann sé thar an chéad duine go díreach corruair. Ní ligeann sé an liathróid uaidh mar a ba chóir dó agus bhí seans aige ansin a tháinig sé aníos an taobhlíne ach chaill sé an liathróid, Gary. Glanta amach ag Matt Gregg. Ceann ard glanta ag Hutton. Buaite go maith ag Farrelly i lár na páirce. Agus Stephen Ward, bhuel, níor cheap an réiteoir go raibh tada mícheart leis an tacal sin agus seans anois ag O'Flynn. Ach Terry Palmer ag tíocht isteach agus rinne sé go maith. Glanta anois aige. Hutton á gnóthachtáil ar ais. Cabhair faighte aige ó Harrigan agus sin ceann ard. Caithfidh Ken O'Mahony a bheith ar a aire. Matt Gregg ag cabhrú leis. Delaney. Fear an-ard ansin agus é féin agus Kelly i gcoimhlint. Brúite arís. ag Delaney. Anois na cosa bainte ansin go Alan Murphy agus ag iarraidh tús a chur leis an imirt arís O'Flynn ach droch-cheann ó O'Flynn pioctha suas ag Rice. Gary, bhí mé ag coinneáil súil ansin ar Alan Murphy go díreach i lár na páirce. Jab mór aigesean anocht. Tá Kieran Martin ar an mbinse anocht agus sin athrú amháin a rinne Stephen Kenny an tseachtain seo caite so seans ag fear na Gaillimhe b'fhéidir tionchar mór a bheith aige ar an gcluiche anocht. Harkin ag dul isteach go maith. Anois, bhfuil seans ag Harkin an ceann seo a choinneáil istigh? M'anam nach bhfuil. Seilbh ar ais le Cathair Dhoire. Agus na drumadóirí fós ag bualadh leo agus is labhair muid cheana faoi Charlie an cúpla geábh go bhfuil cluichí déanta ann ach is lucht leanta iontach iad a thíocht an bealach uilig ó Dhoire seachtain i ndiaidh seachtaine. Cinnte, agus turas fada i gcónaí acu, Gary, mar atá fhios againn, níl cluiche in aice leo chor ar bith ach amháin ceann de Chláirsigh na Finne. Ach i ndáiríre, cé nach bhfuil an oiread sin acu anocht, beidh torann go leor le déanamh acu. Trup go leor. Seal anseo ó Ward. Tony Grant. Curtha trasna ag Keddie ach brúite go maith san aer ag Delaney. Agus trasnú maith ansin a bhí ó James Keddie. Anois Farrelly chun cinn i dtreo Tony Grant. Agus cic cúinne eile gnóite ag Bohemians agus an-bhrú á chur acu ar chosantóirí Cathair Dhoire. Mar a deir tú féin Gary, chuir Keddie liathróid iontach isteach an uair sin agus bhuel, fear a bhí ag imirt do Dhoire ar feadh fada go leor. Harkin, an dtáinig sí sin ó lámh duine eicínt? Bhuel, tá cic cúinne eile bronnta. Yeah, Kieran Martin, sílim lámh s'aige ach déarfainn nach raibh mórán, nach bhfaca sé aon mhórán faoi Gary agus go raibh neart aige air. Ansin an chic cúinne arís agus Harkin a bhí istigh ann agus Barry Molloy a bhí ina theannta ach sea, ní raibh tada go bhféadfadh an réiteoir a dhéanamh ansin mar bhí a lámh thuas ceart go leor ach bhuail an liathróid faoi. Anois, seans eile ag Bohemians, tógtha i dtreo Harkin ach Harkin. Seans anseo ag Kelly ach cic cúinne eile. Déarfaimid, b'fhéidir beidh sé suimiúil an athróidh sé rudaí an uair seo agus go raibh sé ceann fada isteach sa bhocsa. Bhuel, d'úsáid David Forde a chuid dorna ach beidh seans ag Fergal Harkin rud eicínt a dhéanamh leis. Síos i dtreo Grant atá dhá 'spáint féin go han-mhaith sna nóiméadaí tosaigh. Déanta go deas anseo. Seans ag Ward. Fós acu. Farrelly blocáilte síos. Ach fós féin, seilbh le Bohs. Siod é Kelly, ach trasnú aisteach ar fad agus d'fhéadfadh sé a bheith contúirteach anseo mar tá roinnt spás ag Hargan agus McCourt ach, bhuel, Hargan ag tabhairt drochphas go McCourt agus tá an seans imithe. Bhí an seans ansin ag Hargan, bhuail sé ag Gary agus níor bhain sé úsáid ar bith as an liathróid an uair sin. Ana-sheans aige Paddy McCourt cur síos ar an gcliathán seo. Ach chaithfeá a rá, théis 10 nóiméad caite, gurb iad Bohs is fearr atá tosaithe sa gcluiche. Tá ar Delaney ach d'éalaigh sé as. Agus curtha chun cinn ansin. Anois, cad is féidir le Farren a dhéanamh? Bhuel, ar baineadh na cosa uaidh? Tá an caitheamh isteach tugtha acu. Matt Gregg a bhí amuigh ansin. Bhí Matt Gregg beagáinín mall ansin, mheas mé, Gary. Feicfimid anseo arís é go díreach, éirigh leis an liathróid a fháil. D'éirigh go díreach, d'éirigh a chosa a chur air déarfainn. Agus sin an méid. Ach sin cur amú ag Doire. Ní raibh Kevin Deery in ann an phas a fháil ar ais ó Murphy. Hutton. I dtreo O'Flynn. Glanta ag Keddie ar deireadh ach ní théann sí rófhada. Buailte go maith arís ag Delaney. Ach an imirt imithe ruainne beag míshlachtmhar ansin agus ar deireadh roinnt scil deas ó Gareth Farrelly agus Alan Murphy atá i dtrioblóid anseo b'fhéidir. Tá an réiteoir Ian Stokes ag glaoch ar fhear Bhaile an Róba. Déarfainn nach raibh mórán cearr ansin i ndáiríre, Gary, déarfainn. Sea, bhuel, ní bhfuair sé tada ach roinnt cainte agus cad a cheapfá faoi seo, Ní raibh Stokes ag dul a ghlacadh le amaidí ar bith sa chluiche seo, Gary, ach ní raibh mórán i gceist ansin i ndáiríre. Bhí sé díreach ró-sciobthaí do Murphy, sin an méid. Grant. Farrelly dul isteach láidir agus Tony Grant ag dul isteach, seans ag Grant! Agus tá cic cúinne gnóite aige ach bhí seans iontach ansin ag Tony Grant cúl a aimsiú go Bohemians. Bhuel, mar a dúirt mé, d'fhág Dominic Foley Bohs mar a d'fhág féin Sean Fallon, bhí siad ag brath go mór air anocht, é féin agus Stephen Ward agus tchífidh muid Tony Grant tríd. Fear láidir, fear fíorláidir an leaid seo. Ach arís, cosaint mhaith déanta ansin ag Cathair Dhoire, go háirithe ag Deery, ag Kevin Deery. Sea, Kevin Deery ag tíocht trasna ón chliathán agus murach é, d'fhéadfadh Bohs a bheith chun cinn ach siod é Harkin. An cúl báire Forde ag tíocht amach, tá sé caillte aige ach tá feall déanta ar David Forde. Níl 'fhios a'm an raibh mórán ansin ach tabharfaidh sé roinnt sólás go chosantóirí Dhoire. Ach tá cuma Gary go bhfuil cosantóirí Dhoire go díreach trína chéile go fad sa chéad cheathrú uaire seo agus tá mé cinnte nach mbíonn Stephen Kenny róshásta leis seo cé go raibh gach rud déanta mar a dúirt Stephen é féin ullmhúchán maith déanta acu don chluiche seo ach go díreach níor thosaigh siad fós. Sin é Kenny ansin. Breá muiníneach roimh an gcluiche ach théis 13 nóiméad go leith, níl 'fhios a'm an mbeidh sé chomh muiníneach sin. 0-0 anseo i gCnocán an Dálaigh. Murphy chun cinn, Farren ach Ken O'Mahon á ghlanadh sin i dtreo Hargan ach bhí an bhrat ardaithe agus bhí Mark Farren as an imirt ar aon nós. Mar sin, cic amach a bheas ann go Bohemians ach caithfidh a rá, is é príomhscórálaí na sraithe é Mark Farren agus an-bhliain ann ar éirigh aige Charlie go Cathair Dhoire. Tá, beidh sé suimiúil go díreach an mbeidh mar, conas a imreoidh sé anocht gan Gary Beckett thuas ina theannta. Déarfainn go bhfuil, go bhfuil buntáiste mór ag Gary Beckett ar an Farren óg seo ach cé go bhfuil an leaid iontach sciobtha, sin rud amháin faoi, tá cosa maithe. Sin gnóite ag Delaney. Siod é Farren. McCourt. Síos sa chliathán i dtreo O'Flynn ach an bhrat ardaithe arís. Flynn as an imirt an uair sin déarfainn Gary. Sea. An maor líne sin gnóthach le nóiméad nó dhó anuas. Nó an réiteoir cúnta. Níl 'fhios a'm cén an t-ainm ceart le thabhairt air. Stephen Rice, droch-cheann buailte chun cinn aige ach téann sí chomh fada le Stephen Ward. Anois trasna i dtreo Kelly. Kevin Deery ag cosaint thall ansin agus an-chosaint déanta ag Kevin Deery mar is imreoir an-mhaith é John Paul Kelly. Kevin Deery, leaid óg é féin an t-aon chúl a bhfuair siad i rith na bliana Gary agus cúl tábhachtach. Agus an ceann sin imithe amach ar fóraoil an uair seo. Mar sin, cic amach a bheas ann do Chathair Dhoire. Agus siod an tríú cluiche sraithe i mbliana idir Cathair Dhoire agus Bohemians agus péire gnóite ag Cathair Dhoire, níl tada gnóite ag Bohs. 1-0 a bhí sé anseo i mí Bealtaine. Agus ag tús mí Lúnasa, bhuail Cathair Dhoire Bohemians 3-1 thuas sa Brandywell. Harkin. Sin cosanta go maith ag Barry Molloy. Ach tógtha go sciobtha i dtreo Tony Grant. Harkin. Seans aige cur trasna agus bhí sé seo contúirteach agus. Ní raibh aon rogha dáiríre ag David Forde ach an ceann sin a chur amach agus tá cic cúinne gnóite ag Bohemians ach é sin thar a bheith contúirteach ó Fergal Harkin. Iarracht mhaith ó Fergal Harkin agus Gary bhfuil fhios a'd, gach uair a bhímid ag féachaint ar Bohs ag imirt, tá an fear seo fíor-thábhachtach. Is iomaí ball mar seo a chuir siad trasna go minic agus roinnt, tá mé cinnte go raibh sé go raibh sé ag iarraidh é a chur isteach san eangach. An-imirt ansin ó Forde mar déarfainn go raibh sé sin chun dul isteach. Anois Harkin, ceann contúirteach trasna ach David Forde arís an-sábháilte. David Forde gnóthach, ceathrú uair imithe, sé bhomaite imithe agus cinnte go bhfuil sé i bhfad níos gnóthaí ná mar atá Matt Gregg faoi láthair. Cad tá a rá? Ceann sin curtha amach agus is le Bohemians a thugtar an tseilbh. Stephen Rice i dtreo Grant arís ach an ceann seo gnóite ag Hargan. Murphy, déanann sé go maith. O'Flynn, déanadh feall air agus tá sé fós thíos ach anois Murphy chun cinn ach bhuel drochghlanadh. Seans ag Farren, bhuel drochphas faighte aige ó Gareth McGlynn agus is féidir le Bohemians a theacht arís ach David Forde ag teacht amach. Déanta go maith aige. McCourt. Síos i dtreo Murphy ach James Keddie ag fáil tacaíocht óna chúl báire ach an bhrú fós ag tíocht ó Dhoire. Ansin caillte i lár na páirce ag Mark O'Brien ach tá sé faighte anois ag Stephen Ward. Trasna i dtreo Kelly. Fós ag Kelly. Ceann curtha trasna aige ach glanta go héasca. Farrelly i dtreo O'Brien. Rice. An-ghluaiseacht taobh istigh ach bhí Stephen Ward as an imirt. Mar sin, ní raibh aon dabht ansin i m'intinn mar bhí muid in ann a fheiceáil breá soiléir go raibh Ward as an imirt ansin. 18 nóiméad go leith caite, Bohemians 0, Cathair Dhoire 0. Agus ní raibh aon seans maith ag Doire go fóill, Charlie, aisteach go leor. Ní raibh, taobh amuigh díreach seans, bhuel, an leathsheans nuair a chuaigh McCourt suas an taobhlíne, Gary, sin an méid ach b'fhéidir cosaint níos fearr déanta acu anois le 5 bhomaite anuas is b'fhéidir comhartha go deireadh go bhfuil siad ag socrú síos rud beag níos fearr ná mar a bhí siad cheana féin. Téann sé thar na cloigne ar fad agus Bohemians arís leis an seilbh. Stephen Rice a chaith sé le Coventry City sa bhliain 2001 agus Shelbourne níos deireanaí. McCourt. Farren agus McCourt arís. Roinnt spás anseo ag Paddy McCourt ag déanamh i dtreo an chúil. Ach sea, an-chosaint thiar ansin ó O'Brien. Ach an trasnú sin glanta. Deery. Murphy ach níor fhéad sé tada a dhéanamh agus seans b'fhéidir ag Bohemians briseadh. Tá sé caillte arís acu ach rachaidh sé sin siar chomh fada le O'Mahon a fhágfas é ag Matt Gregg. Bhuel, tá a fhios againn go maith le Paddy McCourt an liathróid a iompar más féidir é, Gary, agus rinne sé iarracht mhaith eile ansin ach mar a deir tú féin, choinnigh O'Brien suas agus bhain sé, bhain sé, bhain sé seilbh ar an liathróid sa deireadh. Rice suas an cliathán i dtreo Ward ach neart taithí á spáint ansin ag Peter Hutton ag cur a cholainn os comhair an imreora agus níor thug sé mórán deis ansin go Stephen Ward. Cleachtadh le blianta fada anuas ag Hutton ar sin mar atá a fhios ag Gary agus arís sár-imreoir den scoith an fear seo. Níl fhios a'm an raibh James Keddie ag iarraidh an ceann sin a chur siar lena chloigeann ach d'oibrigh sé amach dhób. Anois, Joxer Kelly. Farrelly. Síos an cliathán i dtreo Tony Grant agus seo imirt dheas. Tá Kelly taobh istigh dhó. Siod é Kelly ag dul i dtreo an chúil. Ceann maith curtha trasna aige ach David Forde arís an-ghnóthach sa gcluiche seo. Pasáiste deas imeartha arís do Bohemians. Agus mar a deir tú féin, Joxer Kelly nó John Paul Kelly, tionchar mór ag an leaid seo ar an imirt le 20 nóiméad mar sin, Gary ar an chliathán thall ansin. O'Flynn. Iontaíonn sé go deas. Agus feall déanta ansin ar Stephen O'Flynn. Agus níl fhios a'm an raibh Ken O'Mahon róshásta leis ach is cinnte go raibh feall ansin. Seo arís, tchímid arís é ach go díreach tháinig O'Mahon isteach ansin ach bhí an liathróid imithe, cinnte. Kevin Deery mar sin a thóigfeas an chic saor. Seolta isteach go deas aige ach seans ag Kelly é a ghlanadh. Ach fós féin, tiocfaidh sí ar ais. Deery. McGlynn. Glanta ag Palmer agus an spás anois anseo ag Kelly. Fós ag Kelly, ceathrar thuas san ionsaí seo ach bhí sé ag cuartú Stephen Ward ach arís chuaigh sí isteach i dtreo an chúl báire ach níl drogall ar Bohemians imreoirí a chur chun cinn. Is féidir leo agus bhfuair bhí a shúil aige ar an bpas sin go díreach go díreach slatáil agus bhí pas iontach déanta ag John Paul Kelly. Ach arís é curtha amú ansin arís ag Ward, ag David Forde ón chic sin agus bhfuil siad brú ar Dhoire i ndáiríre ó thús an chluiche. Ward agus Delaney le chéile ach cosaint an-mhaith ó Delaney ach caillte aige ach bhuel an t-ádh dearg ar Delaney an ceann sin a fháil ar ais ó Flynn ach James Keddie ag tíocht trasna. Harkin, O'Brien ag cuartú Farrelly agus seo Kelly. Ceann iarracht ansin ó Kelly ach leath trasnú agus leath iarracht a bhí ann ach ar deireadh chuaigh sí amú gan aon stró. Oíche ghnóthach ag dul a bheith ag Kevin Deery, sílim thall ar an chliathán sin Gary, tús maith déanta mar a dúirt muid ag John Paul Kelly agus cuma go mbeidh tionchar mór aige ar chúrsaí. Mark Fearn ag tíocht trasna ach ní bheidh sé in ann an ceann sin a choinneáil istigh. Buaite go maith ag Ward. Cuirfidh sé an ceann seo trasna b'fhéidir ag Kelly má fhaigheann sé an deis agus, bhuel, tacaíocht anois ó Kelly. Sin é Kelly. Farrelly. Agus neart am á thabhairt ag na himreoirí dóibh féin ansin agus sin ceann i dtreo Tony Grant. Kelly arís, ceann íseal ach. Seans an uair seo ag Barry Molloy agus é lách. Tá Kelly thíos ansin sa chúinne ach leanann muid orainn an imirt le Farren. Fós ag Farren agus tá sí istigh sa gcúl agus nuair a tháinig sí ó chosa imreoirí Bohemians ach tá cúl aimsithe ag Mark Farren, 13 chúl sraithe, 17 cúl inniu, Bohemians 0, Cathair Dhoire 1. Bhuel, Gary, dúirt, bhí muid ag caint go díreach os rud é nach raibh, nach raibh faic le déanamh ag Matt Gregg ó thús an chluiche agus féach ar seo go díreach. Ní raibh Mark Farren, ní raibh sé fiú amháin ag féachaint ar an gcúl ach féach ar seo. Ó, bhuail sé sa tóin, sílim go díreach gur iománaí Ken Mullane sa tóin agus isteach sa chúinne go díreach agus i ndáiríre, ní raibh neart ag Matt Gregg ar an seans sin ar chor ar bith. Agus i ndáiríre níl seo tuillte ag Doire ar chor ar bith. Bhuel, ag caint ar chúil ag tíocht in aghaidh i gcoinne treo na himeartha, sin ceann acu. Bhuail sí sin faoi Ken O'Mahon ach is cuma sa diabhal le imreoirí Dhoire faoi sin agus le Mark Farren mar b'ionadh go gcuirfidh sé a ainm leis an gcúl sin. Agus isteach chun cluichí. An bhrú uileag agus an imirt uileag ag Bohemians agus Doire seans amháin agus cúl faighte acu. Bhuel, nuair atá tú ar bharr na sraithe, bhuel, is dóigh, in aice leis beagnach corruair bíonn an seort sin ádh ort agus tá sé ar Dhoire anocht. Ach tá a dhóthain feicthe againn ó Bohemians ó thús na himeartha go bhfuil cumas iontu féin rud eicínt, neart seansanna a chruthú. Ach an ceann sin curtha amach ag an mbainisteoir Garrett Farrelly. Síos i dtreo Farren. Ach cosanta go maith an uair seo ag O'Mahon ach drochghlanadh ar fad Barry Molloy. McGlynn a fuair 2 chúl an tseachtain seo caite ach is féidir le Bohemians a theacht amach anseo. Agus, bhuel, feall déanta thíos anseo fúinn ar Stephen Ward. Agus sin an fear a bhí ciontach, Delaney. Farrelly leis an gcic saor. Pas iontach i dtreo Kelly ach an-chosaint ansin ó Kevin Deery agus feall déanta ag Kelly ar Deery. Níl 'fhios a'm an raibh mórán ann ach tá an chic saor bronnta ar Dhoire. Yeah, pas iontach curtha trasna ansin ag Farrelly, bhfuil suas. Tá mé cinnte go gcaithfidh go mbeidh Bohs ag brath go mbeidh níos mó tionchar aige ar chúrsaí ná mar atá faoi láthair ag Mark ag Farrelly é féin. Harkin i dtreo Ward. An-ghluaiseacht ó thosaithe Bohemians agus Ward ag tabhairt faoi scór ach sábháilte ag David Forde. Ach Ward agus Grant ag déanamh an-ghluaiseacht thuas chun cinn, Charlie. Á cinnte agus bhfuil fhios agat, mar a dúirt tú féin, tá cúl san fhoireann seo ag Bohs mar atá cheana féin agus Stephen Ward, seo uair a chonaic muid é ag déanamh sin lena chos chlé ansin agus iarracht mhaith déanta aige. Curtha ar aghaidh go han-mhaith ag Ward ach Delaney siar chuig an gcúl báire Forde. Ach ní thiúrfaidh Tony Grant mórán spás dhó. Murphy. Paddy McCourt lena lámh thuas ar an gcliathán in aice linn anseo. Ach amach i dtreo Hargan a théann sé. Hargan istigh sa spás, áit a dtiúrfaidh Mark Farren faoin liathróid agus tá sé gnóite ag Farren. Agus an dtiocfaidh sé sin amach? Bhuel, caitheamh isteach atá ann ach an-chreidiúint ag dhul go Mark Farren ansin. Agus sin sampla go dté go dté go cruaidh agus a oibreann an leaid seo thuas sna tosaithe ag Gary. Imirt iontach déanta ansin ag Mark Farren arís. Hargan. Sin ceann contúirteach trasna ach Matt Gregg ag tíocht amach agus Kelly thuas i dtreo Grant. Kelly. Fós ag Kelly. Ken O'Mahon istigh sa spás ach níl aon duine ann ach an chúl báire David Forde agus titfidh sí taobh istigh den chearnóg agus oibre á socair. Cluiche breá oscailte anois an Gary le ceathrú uaire nó mar sin bhfuil fhios agat anois go bhfuil go bhfuil cúl faighte ag Doire b'fhéidir níos mó féinmhuinín acu astu féin anois b'fhéidir agus go n-osclóidh siad suas an cluiche arís. O'Brien amach i dtreo Stephen Rice. O'Brien arís. Harkin. Fós ag Harkin. Agus beirt d'imreoirí Dhoire thart timpeall air agus bhuail sí faoi Paddy McCourt. Ach an seilbh fós le Bohs. Rice. Ceann íseal istigh sa chearnóg. Ar ais chuig Rice. Sin trasnú deas ó Rice ach glanta ag Delaney. Ach Farrelly ag iarraidh spás a chruthú dhó féin, ní éiríonn leis agus seans anois ag Doire briseadh le Gareth McGlynn. O'Flynn agus Farren thuas chun cinn. Siod é Murphy. Murphy i dtreo Stephen O'Flynn. Pas álainn. O'Flynn agus seans anseo ag, bhuel, nach ná raibh cúl eile marcáilte. Gareth McGlynn a bhí ag teacht isteach ach blocáladh síos go maith í agus ar deireadh bhí Bohs in ann í a ghlanadh. Gluaiseacht dheas ansin ó Dhoire ó bharr go bun na páirce, Gary. Kelly. Hutton ag dul trasna. Chun smacht a chur air agus feall déanta ag Peter Hutton ar John Paul Kelly. Bhuel, seo an seans a bhí anseo ag Doire agus mar a dúirt mé, gluaiseacht ó thaobh go taobh na páirce. McGlynn ag teacht isteach ansin agus arís bhí obair éigin ag iarraidh gur thóg an liathróid sin trasna Greg agus isteach san eangach. Tá Gareth McGlynn leis an tseans ach seans anseo ag Bohs ach Delaney á ghlanadh. O'Brien síos i dtreo Farrelly ach as an imirt tá Kelly agus, bhuel, chiceáil sé an liathróid uaidh ach beidh sé ceart go leor. Ní raibh Gareth Farrelly róshásta ansin, Gary. Bhí ar a laghad triúr acu déarfainn as an imirt agus ní mar an cuma go raibh an intinn ar an imirt ansin a chor ar bith. I bhfad rómhall ag teacht amach cuid imreoirí Bohs ansin. Suas i dtreo O'Flynn. Farrelly. An-imirt ansin ó Delaney. Farren. Pas deas. O'Flynn amach ar an gcliathán anois. Tá McGlynn ach droch-trasnú ó Gareth McGlynn. Bhí imreoirí sa mbosca freisin, gluaiseacht dheas ach seans curtha amú ag Cathair Dhoire. Yeah, ní bhí McGlynn, ní bhí, ní bhí Gareth McGlynn róshásta ansin, bhfuil so seans ag Doire ansin, bhí triúr sa bhox acu, triúr in aghaidh triúr agus go díreach chuir sé amú é. Ach fós féin, táim lánchinnte go mbeidh Stephen Kenny breá sásta leis an chéad leathuair a chloig. Níl Bhuel, siad ag imirt. feabhas, yeah, feabhas tagtha orthu ó fuair siad an cúl, Gary, agus tá mé cinnte go bhfuil siad níos sásta anois ná mar a bhí siad sa chéad cheathrú den gcluiche. McCourt. Seilbh tugtha uaidh aige go Farrelly agus pas deas i dtreo Tony Grant. Harkin. Ceann deas trasna ó Harkin, glanta ag Hutton ach fós Farrelly agus Kelly. Ceann trasna arís ach an bhrú fós á chur ag Bohemians ar Chathair Dhoire. Kelly. Ceann is fearr faighte ag an uair seo ar Deery. Fós ag Kelly. Ach drochphas amach. Bhí sé ag cuartú Stephen Ward ach ní raibh aon teacht amach ach fós féin. An-imirt. Agus feall déanta an uair seo ar John Paul Kelly agus m'anam nach bhfuil easpa muiníne ar bith ar an imreoir óg seo. Ní leaid óg é ach mar a dúirt mé tionchar mhór aige ar an gcluiche cheana féin agus má tá Bohs chun theacht ar ais sa gcluiche seo is tríd an leaid seo is fearr seans atá acu. Níor thug sé tada go Kevin Deery an uair sin. Bhí sé ag iarraidh Ward a phiocadh amach ach an phas taobh thiar dhó. Fós féin. Curtha trasna anseo ag Keddie ach leathghlanta ag McCourt agus bhí Kelly istigh ansin arís ach siod é Grant. Keddie leis an trasnú ach seans anois ag Cathair Dhoire a thíocht le O'Flynn agus Murphy. Molloy amach ar an gcliathán i dtreo McGlynn. Tá Farren as an imirt ach, bhuel, tháinig sé siar. Tá sé fós aige. O'Flynn amháin atá sa mbosca dhó. Tá sé fós ag Farren ach thiar ag cosaint ansin bhí Mark O'Brien uair amháin eile agus an cinneadh faighte ag O'Brien. McCourt. Pas deas ó McCourt ach bhuel bhí cosaint le déanamh ansin ag Terry Palmer agus rinne sé. Tá cuma go bhfuil cead ag Paddy McCourt a ghabháil áit ar bith sa pháirc is mian leis, Gary. Níl, thoisigh sé ar an gcliathán seo ach tá sé i lár na páirce le 10 nóiméad nó mar sin so arís ag lorg an liathróid. 35 nóiméad caite, Bohemians 0, Cathair Dhoire 1. An cúl ag tíocht théis 4 nóiméad agus 20 ó Mark Farren. Ach, bhuel, bhuail sí faoi cúlaí láir Bohemians Ken Oman ar a bealach isteach chuig an gcúl. Ach cuarann siad uilig mar a déarfá. O'Brien ach an ceann sin briste suas go maith ag Barry Molloy. Farren. Ag cuartú O'Flynn ach gabhfaidh sí siar chomh fada le Matt Gregg. Agus Stephen O'Flynn a dhul isteach go fíochmhar ansin agus imithe amach arís. Ach is dóigh go b'in é an riail, má tá tú ag dul ag cosaint, tosaigh thuas chun tosaigh agus sin atá Doire ag déanamh amuigh ansin anocht. Bhuel, sin tionchar Stephen Kenny ansin ar a chuid imreoirí, Gary. Tugann sé orthu obair go fíor, go dícheallach agus go cruaidh agus is féidir leo. Cé acu bhfuil siad ag imirt sna cosantóirí nó más ag imirt sna tosaithe. So, obair mhór déanta ag McGlynn, ag O'Flynn ansin. Feall déanta istigh ansin ar Mark O'Brien. Farrelly arís ag iarraidh tús sciobtha a chur leis an imirt ach an uair seo scaoileadh Kevin Deery ar ais chuig an chúl báire é. McCourt. An uair seo, éalaíonn sé uaidh agus ceann aisteach anseo, seans anseo ag Tony Grant! Ó, bhuail sí an trasnán ach seans anseo agus Stephen Ward! Tá na foirne cothrom! Bohemians 1, Cathair Dhoire 1, 37 nóiméad caite ar an gclog. Bhuel, botún mór déanta anseo, an bhfeicfimid arís é go díreach. Clive Delaney, sílim atá i gceist. Yeah, ag iarraidh a chosa ar an liathróid. Grant istigh leis, thóg sé thar an gcúl báire, an chúl eile agus ar ais arís agus Stephen Ward ansin san áit cheart go díreach chun í a fheannadh. Féach arís. Now, le cúpla seachtain anuas, sílim nach raibh sé ag imirt rómhaith é féin do Clive Delaney agus chonaic muid é thart as an imirt do chúpla seachtain ó shin agus botún mór déanta aige. Bhuel, ní fhéadfá a rá ná raibh sé sin tuillte ag Bohemians. Dúirt muid go raibh cúl sa bhfoireann seo. Bhí cúl iontu roimh an mbriseadh agus anois tá cluiche ann. Agus caithfear a rá arís gur chaill Paddy McCourt, chaill sé an liathróid i lár na páirce, Gary, agus botún eile a bhí déanta ansin. O'Brien. Delaney á ghnóthachtáil sin. Molloy agus McGlynn atá anois ar an gcliathán clé. Agus Tony Grant thíos ar a ghogaidí ansin agus an liathróid curtha amach ag McCourt ach an-bhaint ag Tony Grant leis an gcúl. Mí-ádh aisteach air, chaithfeá a rá, nuair a tháinig a iarracht ar ais ón trasnán ach beidh sé breá sásta lena pháirt agus tá lucht leanta Bohs sásta freisin go bhfuil na foirne ar comhscór anseo. Bhuel, dúirt tú féin, Gary, go raibh an bheirt seo ag comhoibriú maith idir maith idir an bheirt, idir Stephen Ward agus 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 Grant agus arís, tímid arís é go díreach, déarfainn gur chuir chuir Delaney a uillinn isteach ina cúl a chloigeann ansin, sílim, agus go bhfuil sé gortaithe. Tony Grant, chaith sé cuid mhór dona chuid imirt thuas sna Sé Chontae ag imirt le Glenavon, sílim, nuair a bhí sé féin agus Glenn Ferguson, an bheirt ag imirt sna tosaithe daofa. Sea, agus b'é a fuair an t-aon chúl ina mbua i gcluiche ceannais an Tuaiscirt nuair a bhuaileadar Cliftonville sa bhliain 1997. Agus an paca oighir ansin ag Tony Grant ar a chloigeann. B'fhéidir go mbeadh tinneas cinn air ach ní bheidh Bohs in ann ag iarraidh an fear seo a chailleadh mar tá sé, feictear dom féin go bhfuil sé ag imirt an-chluiche thuas chun tosaigh. Cuireadh ar ais ag Rice agus tá Tony Grant ar ais ins an imirt. 5 nóiméad go leith mar sin fágtha chuig an bhriseadh. Bohemians 1, Cathair Dhoire 1. Agus an cluiche seo breá oscailte idir dhá cheann na meá, d'fhéadfadh ceachtar foirne. ceann seo a ghnóthachtáil. Murphy istigh ansin. Cúpla coisméig goidte ag Stephen Ward agus níl fhios a'm an raibh an caitheamh isteach sin 100% ceart. Ach anois téann sí amach thar an taobhlíne. I ndáiríre níor Barry Molloy ná fiú amháin Alan Murphy níl siad rófheiceálach i lár na páirce do Dhoire agus níor chuir sé iontas ar bith orm sa dara leathuair so dá bhfeicfeas muid b'fhéidir Ruairí Higgins ná cinnte Kieran Martin ag teacht isteach san imirt b'fhéidir. Sea, agus chonaiceamar an bheirt sin ag imirt i lár na páirce do Dhoire in aghaidh Shelbourne sa Chorn níos túisce i mbliana agus bhíodar an-mhaith. Ar fheabhas ar fad an oíche sin. Farrelly thuas i dtreo an fear a fuair an cúl Ward, sin é Kelly. Grant. Fós ag dul chun cinn agus an tseilbh tugtha ar ais do Farrelly. Treo na himeartha athraithe aige ach glanta ag Hargan. Fós féin, sin é Rice. Ward ag iarraidh an ceann ag a chosa faighte aige. Harkin. Imirt dheas anseo ó Bhohemians. Gareth Farrelly agus Kelly. Seans b'fhéidir ag Keddie ceann a chur trasna agus sin déanta aige. Glanta ag Delaney. Ach anois b'fhéidir go bhfuil seans ag O'Flynn. McCourt amuigh anseo ar an gcliathán ach drochphas amach is amach tugtha ag Barry Molloy dó agus ní raibh sé sin go maith. Tógtha go sciobtha ag Bohemians suas an cliathán i dtreo Ward arís agus é féin agus Delaney ina choimhlint an-mhaith eatarthu. Ceann sin curtha trasna ag Harkin i dtreo Kelly. Céard is féidir leis an bhfear óg a dhéanamh? Iontaíonn sé isteach go maith. Trasnú deas ó Farrelly ach glanta ansin ag Clive Delaney agus amach a théann sí i dtreo cic cúinne ach an-imirt ar fad amuigh ar an gcliathán ansin ag Bohemians. Bhuel, tá brú uilig go hiomlán ag teacht ó Bohs ó fuair siad an cúl deireanach sin agus chuir siad cé go Cé go raibh sé ciontach Clive Delaney ó thaobh an gcúil de, réitigh sé a sciob sin an liathróid seo ar shiúl go maith lena chloigeann an uair seo. Glanta arís ag Delaney ach O'Brien ag tíocht isteach go láidir ach seilbh ar ais le Bohemians ach imirt dheas Gareth Farrelly a chuir an ceann sin go hálainn trasna go Bohemians théis an-obair ó John Paul Kelly. Agus tádar ag cruthú go leor leor seansanna anseo anocht, Charlie. Tá, cinnte, agus mar a dúirt muid cheana féin, bhuel, so, níl dabht ar bith ná go bhfuil David Forde i bhfad níos gnóthaí ná mar atá, mar atá Greg, mar atá Matt Gregg sa chúl eile. Farrelly. Agus brú á chur ansin ar Delaney arís. Ag imirt go maith ach sé a bhí ciontach don chúl a d'aimsigh Bohs. Nóiméad amháin d'am sa bhreis a bheas le cur ar ball agus sin é James Kenny. Kelly. Ag iontú clé deas agus tá sé fós aige. O'Brien. Agus Farrelly ach as an imirt John Paul Kelly. Níl sé sásta leis an gcinneadh sin agus caithfidh sé a bheith ar aire. Leaid óg ach caithfidh sé glacadh leis an gcinneadh. Neart maith imrithe ag an leaid óg seo Gary agus tá cuma gur imreoir go mbeidh feabhas tagtha ar an imreoir seo idir na blianta fada ó seo amach, leaid óg. Nóiméad go mbeidh an 45 caite. Farrelly á ghnóthachtáil ar ais i lár na páirce go Bohemians agus, ar ndóigh, imreoir a thógann neart am dhó féin. Ach an pas i dtreo Stephen Ward, míchruinn. Hutton. Rice. Bhuel, drochphas ansin agus seans anseo ag Murphy. Iontaíonn sé isteach sa lár. Ach, bhuel, O'Brien agus Farrelly beirt ag cosaint le chéile agus Kelly anois ag iarraidh a dhul chun cinn ach Kevin Deery ag tíocht isteach go láidir air. Agus an cinneadh le Doire. Murphy. Ach arís, b'fhéidir an t-ádh air ach rinne Harrigan go maith an phas a thabhairt go McCourt. The court official has indicated 1 minute of additional time. That's a minimum of 1 minute additional time. Shíl mé go raibh feall déanta ansin ach scaoileadh leis an imirt i dtreo Mark Farren. Ach bhuail sí faoi Ken O'Mahon agus an féidir le Doire rud eicínt a chruthú anois díreach roimh an bhriseadh? Bhuel, má tá tú ag lorg cúl gearr, seo an t-am le é a fháil. Isteach i dtreo Farren. Agus ansin iarracht ó McGlynn ach imithe go hard thar an trasnán. Ach fós féin, ní mór a rá gur aimsigh sé dhá chúl an tseachtain seo caite, míchruinn an uair sin. Sea, bhuel, 10 soicind nó mar sin fágtha ach ag an mbriseadh agus déarfainn gurb í seo an chic amach deireanach den chéad leath agus m'anam go mbeidh Bohemians Gareth Farrelly agus Howlett breá sásta leis an chéad leath seo. An fheadóg séidte ag an réiteoir Ian Stokes agus an chéad leath breá oscailte agus neart seansanna cruthaithe ag Bohemians ach is iad Cathair Dhoire a chuaigh cúl chun cinn théis 4 nóiméad agus 20, Mark Farren leis an gcúl ach bhuail sí faoi chosantóir Bohemians Ken O'Mahon ach ansin théis 37 nóiméad D'fhreagair Bohemians le cúl ón Stephen Ward théis an-imirt ar fad ó Tony Grant. Mar sin go leor leor cainte le déanamh ag an dá bhainisteoir ag leath am. An scór mar sin i gCnocán an Dálaigh ag leath am, Bohemians 1, Cathair Dhoire 1. Sea, bhur gcéad fáilte ar ais, Bohemians 1, Cathair Dhoire 1. Agus tá sé, tá fonn damhsa orthu sin agus bail ó Dhia is ó Mhuire orthu níl aon fhuacht orthu sin má tá siad ag damhsa. Is mé féin agus Charlie McGeever is muid préachta fuar anseo is muid ag iarraidh cupáinín deas tae a bheadh te. Ach níl fhios a'm ab in ionsaí na hInse nó Droichead Átha Luain atá siad a dhéanamh ach tá siad á dhéanamh agus tá foireann Bohemians ag déanamh beagán damhsa iad féin, nach bhfuil Charlie? Tá foireann Bohemians te go leor iad féin anocht sílim. Tús maith déanta acu, go háirithe an chéad cheathrú uaire. Bhí brú iontach acu ar chúl Dhoire ach i ndáiríre ansin fuair Doire cúl in éadan na n-imirt mar a dúirt muid agus ar a laghad fuair siad ceann ar ais roimh leath ama. So beidh cluiche maith againn sa dara leath déarfainn Gearóid. Agus Anthony Grant, breathnaíonn muid ar an seans a bhí aige seo. Seo an chéad seans, seans Grant. Agus tímid anseo go díreach, níor ghlac seo ach 13 bhomaite nó mar sin. Agus comhoibriú maith anseo ó thaobh Bohemians de. Tagann sé isteach ón airde ansin agus sin é, isteach sa bhocsa leis. Agus bhí droch-ádh an uair sin ar alright. Cineál, mar a dúirt dáiríre, cineál, cineál leathsheans a bhí ansin. Imreoir láidir é sin cheana féin agus cé go, cé agus é féin agus John Paul Kelly nach dtabhairt tréan d'imreoirí Dhoire faoi seo. Johnson Kelly. Tá sé, tá sé ag cothú fadhbanna thíos ar an gcliathán clé sin. Anseo tá cinnte agus bhfuil sé tá cuma go bhfuil Bowes ag brath go mór air. Ach you know, cailleann sé a chloigeann thall agus abhus as an am chéanna imirt mhaith déanta aige sa chéad leath. Agus murach David Ford bheadh b'fhéidir níos mó go seansanna ag Bohemians. Breathnaíonn muid ar sábháilt a rinne sé ansin. Bhuel, bhí muid, bhí muid ag caint faoi, faoi seo cheana féin i mbliana go díreach goidé chomh tábhachtach agus atá sé mar chúl báire do Dhoire agus tá 'fhios agam go, go síleann Stephen Kenny cuid mhór den leaid seo. Ach arís, Bohemians san ionsaí agus sílim gur sin Fergal Harkin a chuir an liathróid trasna ansin go díreach agus arís bhí sé gasta, bhí sé sciobtha go maith lena chos ansin chun, chun cúl agus a lámh a chur ar an liathróid sin ach mar a dúirt muid, sin an, sin an fáth nach bhfuil an oiread sin cúl faighte ag foirne eile in aghaidh Doire i mbliana. Cinnte, macasamhail go sábháilt a rinne Devine go Cathair Chorcaí inné. Yeah, seo arís, muid tímid arís, seo mar a rinne Fergal Harkin seo i mbliana, curtha trasna go deas aige ach fuair sé lámh iomlán ar an liathróid agus chuir sé an cúl é. Yeah, agus tá siad ag breathnú an-díograiseach, Bohemians, ina gcuid imirt. Tá siad ag dul isteach agus iad ag iarraidh cruthú fadhbanna an t-am ar fad. Bhuel, bhfuil siad, sílim féin an fhadhb is mó atá ag Stephen Kenny ná go díreach d'athraigh sé lár na páirce inniu, mar atá sú. Níl Kieran Martin ag imirt ansin agus i ndáiríre níl Murphy ná Molloy, níl ceachtar acu sin go díreach san imirt chor ar bith i lár na páirce agus níl tionchar ar bith ag Doire i lár na páirce, níl greim ar bith acu ar an imirt i lár na páirce. Agus dháiríre agus é istigh sa seomra feistis anois, ní cheapfainn go mbeidh Stephen Kenny chomh sásta sin mar tá an, tá an cluiche seo thar a bheith cinniúnach, nach bhfuil? Agus thar a bheith tábhachtach agus bhfuil fhios agat, mar a chonaic muid bhí an t-ádh glan leo an cúl a fuair siad a fháil mar. Tá súil go bhfuil Mark Farren i ndáiríre imreoir maith é go díreach as rud é go bhfuil féinmhuinín aige as féin faoi láthair. Do tharraing sé a bhróg ar an liathróid i ndáiríre agus bhí an t-ádh glan orthu an cúl a fháil. Agus tá cúl Farren anseo breá. Seo anois é, mar a dúirt muid cheana féin, you know, an t-imreoir seo é ag imirt go maith mar atá sa tsraith i mbliana mar 13 chúl sílim faighte aige cheana féin agus tchímid go díreach gur imirt mhaith, comhoibriú maith déanta ag Doire anseo go díreach ó thús. I ndáiríre níl fadhb ar bith anseo, níl dainséar ar bith anseo go díreach tharraing sé a bhróg air agus bhuail sé sa tóin Ken O'Mahony sílim go díreach agus isteach sa chuaille agus you know, i ndáiríre shíl mé féin go raibh Greg ba chiontaí leis ar dtús ach ní raibh mórán seans ag Greg. Ach meas tú raibh mórán a bhí sé in ann a dhéanamh? Tá's agam go bhuail sé in aghaidh an cois an chosantóir ach meas tú bhféadfadh sé láimh nó deabhal eicínt a chur leis? Níl a fhios agam, seo an chéad seans a bhí acu sa chluiche, bhfuil a fhios agat, ach seo 20, seo 5 bhomaite is 20 don chluiche imithe. Ach arís, seo an féinmhuinín atá aige, bhfuil a fhios agat, tá a fhios aige go díreach cá bhfuil na cúil agus, you know, bhuail sé lena chosa go díreach isteach sa droim ar O'Mahony agus i ndáiríre ní raibh neart ag Greg air sílim féin. Yeah, isteach sa chúinne go díreach Ach is cuimhin liom féin fadó is muid ag imirt sacar sa mbaile is Dave Russell ag inseacht ráil. Bígí súil leis an ag an tús an chéad nóiméad den chluiche agus an nóiméad deireanach, sin é an t-am is d'fhéadfadh rudaí tarlú. Sure Richie, fuair tusa do chúl go hiomlán sa chéad bhomaite agus sa bhomaite deireanach, sin é. Tuigeann, tá fear anseo agus tá sé ag déanamh cúpla scil agus sé cosúil liom féin dáiríre Charlie roimh an chluiche nuair a bhíonns muid ag pleidhcíocht thart. Cinnte, tá sé ag úsáid a cheann, sin rud amháin. Sea, tá muid ag gabháil go dtí an fógra anois. Bígí ar ais linn théis na bhfógraí seo. Cathair Dhoire agus Bohemians. Corcaigh i gcoinne Ruagairí Shligigh agus an lá ina dhiaidh sin Cathair Dhoire i gcoinne Ruagairí na Seamróige níos luaithe ar an aer ag ceathrú théis 7. Sea, fáilte ar ais agus tá cluichí eile ann anocht. Fánaithe Bhré 0, UCD 0, Droichead Átha Aontaithe 0, St Pat's 0, Shelbourne 3, Port Láirge Aontaithe 0. Sin an scór is deireanaí atá ann. Agus dáiríre Charlie, tá siad 1-1 is ar comhscór. Tá tús le haghaidh an dara leath. Cé acu a bheidh san cluiche? Bhuel, bhuel, so tá mé cinnte, mar dúirt mé, níl Stephen Kenny róshásta leis an chéad leath seo agus beidh sé ag iarraidh feabhas a chur ar chúrsaí. Déarfainn go bhfeicfidh mé Kieran Martin ag teacht isteach san imirt b'fhéidir don dara leath. Ach ní bheidh sé sásta, níl imirt ar bith déanta ag Doire anseo anocht. Agus fós, lámh in uachtar ag Bohs sa chéad leath mar atá againn. Airíonn sé ó Gary Beckett, an airíonn? Cad taitníonn sé go mór eisean agus na himreoirí i lár na páirce. Ach seo é cúl Ward anseo, breathnaigh muid air. Bhuel bhí, seo é cúl ar cúl Bohs, bhí sé tuillte acu agus arís, díomá anseo ó thaobh Clive Delaney de. Ba chóir dó sin a bheith curtha isteach thar an taobhlíne aige ach arís, Ward san áit cheart an éathar san eangach. Chríochnaigh sé go slachtmhar agus bhí mí-ádh ar Tony Ward ansin ar nach bhfuair sé, nach bhfuair? Bhí go díreach, i ndáiríre bhí sé san áit cheart an éathar san eangach agus bhí sé tuillte ag Bohs, bhí an cúl sin tuillte acu sa chéad leath. So, le cúnamh Dé beidh cúl eile againn sa dara leath. Ok, tá muid ag súil leis sin. Sea, muid suas arís ag Gary Mac Donncha le haghaidh an dara leath. Go raibh míle maith agat, Richie. Tá athrú amháin déanta ag Cathair Dhoire san darna leath seo. Tá Cillian Brennan, uimhir 11, tagtha isteach do Stephen O'Flynn agus tá sé imithe amach ar an gcliathán. Mar sin, b'fhéidir go n-imreodh Pat McCourt tríd an lár ins an leath seo. Caillte ag McGlynn. McCourt. Agus feall déanta ansin ar Alan Murphy. Agus Cillian Brennan atá ar ais ó bheith ar fionraí ach sin é Murphy. Nár imir chomh maith sin sa chéad leath, é féin agus Barry Molloy, an ceann is fearr faighte ag Farrelly agus Mark O'Brien orthu go cinnte, ach céard is féidir linn nó leo a dhéanamh sa leath seo? Tógtha ag Hutton ach níl fadhbanna dá laghad ansin ag Matt Gregg. Tógtha anois amach go sciobtha aige, ag cuartú Grant, gnóthaithe ag Delaney. Imirt dheas anseo ó Dhoire. Murphy. Deery. Ach sin gnóthaithe ar ais go maith ag Kelly. Agus, bhuel, leathbhotún ansin. Seans anois ag Stephen Ward. Anois, Tony Grant. Trasna i dtreo Ward ach. An-chosaint go deo agus Ward arís ach tá sé sábhailte ag an gcúl báire ach tháinig Seán Harrigan trasna. Rinne sé ardchosaint ar fad. Bhí seans ag Ward ar deireadh. Sábhailte. Tony Grant a chuir trasna. Bhí Stephen Ward ansin agus siod an áit a bhí Hutton a tháinig trasna go láidir agus sábhailte ag David Forde. Droch-cheann ó Gregg ach Farren as an imirt ansin ach scaoiltear leis. Gary Hubbard go raibh tús maith déanta ag Bohs sa tús sa dara leath anseo arís. Botún sna cúlaithe ag Doire. Ward ina aonar ach faighte ag Molloy. Ach caillte arís i lár na páirce ag Cathair Dhoire agus, bhuel, ní dhearna Mark O'Brien iarracht ar bith ansin tabhairt faoin liathróid. Bhí sé ag breathnú ar na himreoirí thart timpeall air. Síos i dtreo Killian Brennan. Agus Pat McCourt anois ag imirt chun tosaigh go Cathair Dhoire. Charlie, céard a cheapann tú dhó sin? Bhuel, you know, ní raibh sé san imirt an oiread sin sa chéad leath agus sin, you know, déarfainn gur athrú maith déanta anseo ag Stephen Kenny mar McCourt, tá sé, tá sé i bhfad níos dainséaraí nuair atá sé níos faide suas an pháirc ná mar a bhí sé sa chéad leath, Gary. McCourt. Farren. McGlynn thiar san imirt ach siod é Deery. McCourt arís. Farren. Go leor leor pasáil anseo. Molloy. Agus amuigh ar an gcliathán tá Seán Harrigan. Seans aige ceann a chur trasna b'fhéidir. Sin atá déanta aige agus glanta go maith ag Ken O'Mahon ach imirt foighdeach ansin ó Chathair Dhoire. Alan Murphy ag gnóthachtáil caitheamh isteach eile do Dhoire agus Pat McCourt. Atá chun an ceann seo a thógáil leo. McCourt trasnaithe go maith aige, glanta ag O'Mahon. O'Brien, deacrachtaí aige iontu agus ar deireadh ciceáilte amach ag O'Mahon ach tugtha Doire ar ais. Iontaíonn Gareth McGlynn ansin thar Kelly. Tá Kelly siar ag cosaint arís agus ar deireadh tá sé gnóite ar ais go maith ag Keddie. Agus an phas ó Keddie míchruinn ach fós féin gnóite ar ais ag Keddie agus anois Ward. Roinnt spás amach os a chomhair fós ag Ward! Agus iarracht imithe ar dheis agus ar fóraoil ach d'oscail an spás amach dó agus shocraigh sé dul os comhair an chúil ach lag-iarracht ar deireadh. Arís Stephen Ward, tchíonn anseo, piocann sé suas an liathróid i lár na páirce, ritheann sé ar ionsaí ansin ar Dhoire agus go díreach, bhuel, you know, leathiarracht ar a laghad déanta aige. Bhuel, rinne sé an rud ceart mar chosain cosantóirí Dhoire agus d'oscail an spás dó. Bhuel, tá cúl faighte aige sa chéad leath, Gary, agus tá mé cinnte go deir arís go deir go mbeidh sé ag brath ar cheann eile sa dara leath. Agus Stephen Rice sásta an ceann sin a scaoileadh amach. 50 nóiméad caite, Bohs 1, Cathair Dhoire 1 anseo i gCnocán na Dálaigh. Ar ais chomh fada le an Gaillimheach David Forde. Gnóite go maith ag Keddie. Agus arís. Isteach sa spás áit a bhfuil Murphy agus Mark O'Brien. Tá an-luas faoi O'Brien ach sin pas ag cuartú imreoirí ach Fergal Harkin anois ag tíocht ar aghaidh do Bohemians. Ach caillte aige. O'Mahon. Grant. Ach caillte ag Grant, gnóite ar ais ag Murphy agus ag iarraidh Farren a chur tríd ach ní éiríonn leis. Farrelly. Agus bhí Tony Grant ag tíocht aniar ó bheith as an imirt agus neart am anois anseo ag David Forde ach níl an leath socraithe síos chomh maith sin go dtí seo, Charlie. Tá sé saghas fós míshlachtmhar. Tá go díreach ó thús an dara leath ach go dtí an leathshans sin a bhí ag Stephen Ward, sin an méid go fóill. Ach i ndáiríre sílim féin go mbeidh cúl sa dara leath, Gary. Seans ag Ward a dhul sa tóir orthu seo. Gnóite ag Hutton ach faighte ar ais aige. Anois roinnt spás ag Kelly. Céard a dhéanas Kelly? Iontaíonn sé isteach go deas. Farrelly. Amach ar an gcliathán i dtreo Harkin. Trasna ach glanta ag Delaney. Agus Molloy ag déanamh go maith. Amach ar an gcliathán ó Brennan. Siad é Gareth McGlynn. McCourt agus McGlynn arís. Iontaíonn sé McGlynn isteach ach tá sin éasca don chúl báire Matt Gregg ach imirt dheas síos an cliathán seo ó Chathair Dhoire. Comhimirt dheas ansin idir Harry McCourt, Paddy McCourt agus Gareth McGlynn. Agus arís chonaic muid an rud céanna ar an taobh eile le Bohs. So tá an cluiche, tá sé, tá an cluiche seo ag oscailt amach rud beag anois sa dara leath, Gary. Sin an iarracht ó McGlynn ach an cúl báire sábháilte. Dar ndóigh, má ghnóthaíonn Cathair Dhoire, bhí muid á rá níos túisce, is iad sin a ghabhfas ar bharr na Príomhroinne. Pointe amháin chun cinn ar Chorcaigh a bheidh siad ach beidh 2 chluiche sa bhreis imrithe acu. Ach, ar ndóigh, caithfidh siad an cluiche seo a ghnóthachtáil chun é sin a dhéanamh agus an chaoi a bhfuil rudaí ag dhul, is deacair a rá cé a ghnóthós an cluiche seo. Bhuel, Gary, ar a laghad tá feabhas mór tagtha ar Bohemians ón uair deireanach a chonaic muid iad ag imirt. Now, seo an Tír Chonaill seo, thóg sé a chos rud beag ró-ard ansin go díreach, sin an méid. Ní raibh mórán cearr leis sin. Tá mé cinnte go mbeidh Seán Harrigan go díreach, b'fhéidir gur sin go díreach díoltas ón chéad, ón chéad bhomaite den chéad leath, Gary. Ceann breá fada ó Forde. Agus rinne Killian Brennan go maith ansin agus tá an chic saor bronnta ar Chillian Brennan. Agus Stephen Rice a bhí ciontach ansin agus contúirt anseo anois do Bhohemians. Agus leoga bhí an t-ádh dearg leo nach raibh sin taobh istigh den líne, déarfainn. Bhí chor ar bith go raibh sin sa bhocsa agus beidh sé suimiúil sin a fheiceáil arís, Gary, go díreach. Seo é anois. Isteach leis. Brennan ag tíocht isteach agus. Yeah, bhí sé chos ró-ard. Díreach taobh amuigh den líne go díreach. Sin an méid. An t-ádh dearg ar Stephen Rice mar a dúirt tú ansin ach seans anois anseo ag Doire rud eicínt a chruthú. McCourt ag faire agus Brennan ina theannta. Curtha trasna ag Brennan. Delaney istigh ansin agus díreach ar fóraoil ach an chic saor go maith. Clive Delaney arís istigh ansin. Agus gar. Bhí sé níos fusa sin a chur san eangach ná mar a bhí gan é a chur san eangach, Gary. Fan go bhfeicfidh mé. Bheadh go díreach cloigeann iomlán aige ar an liathróid agus leoga ní raibh mórán idir an liathróid agus an cúl ansin, b'fhéidir slat amháin nó mar sin. Sin an méid. Sea, d'aimsigh sé cúl sa chorn in aghaidh Shelbourne níos túisce i mbliana agus bhí an-seans ansin ag Delaney. Buaite ar ais anseo ag Harkin ag dul chun cinn. Sin é Grant. Tíocht Farrelly agus tá sé sábháilte ag David Forde ach seans ag an mbainisteoir. Bhuel anois tá mar a dúirt muid an cluiche ag oscailt sin seans ag gach taobh le bomaite amháin anuas nó mar sin ach Gareth Farrelly leathsheans, you know, ní cuma gur tharraing sé ró-chruaidh ar an liathróid an uair sin ach Bhí Forde ag coinneáil súil orthu. Agus is dóigh an cos mícheart freisin, an cos taobh na láimhe deise ar ndóigh, ciotógach Farrelly agus buille an-chrua aige leis an gciotóg freisin má fhaigheann sé an deis. Ach anois tá muid ag feiceáil neart seansanna an chéad 10 nóiméad den darna leath ag oscailt suas. McCourt. Agus McGlynn ach ní raibh aon seasamh siar ansin ó Terry Palmer. Curtha ar aghaidh i dtreo Mark Farrell. Iontaíonn sé isteach ar Ken O'Mahony ach an-chosaint ó O'Mahony agus glanta ag Gregg. Kevin Deery. Siar chomh fada le Murphy agus athraigh sé treo na himeartha i dtreo Hargan. Amach le Stephen Rice, buaite ar ais anois ag Fergal Harkin. Síos an cliathán i dtreo Stephen Ward. Ach ag trasnú ansin go maith bhí Hutton agus bhí sé ag teastáil. Stephen Rice. Imeall na cearnóige glanta ag McGlynn ach siod Kelly. Seo Kelly agus, bhuel, bhuail sí faoi chosa Delaney agus tháinig sí amach i gcomhair cic cúinneach. Chonaiceamar cúl sa chéad leath a bhuail faoi duine d'imreoirí Bohemians. Seans ansin ag Kelly. Yeah, agus Kelly, bhuel, an rud is maith liom faoin leaid óg seo, Gary, ná díríonn sé isteach ar an gcúl láithreach nuair a bhain sé an liathróid, go díreach gach uair. Is cuma goidé cé acu bhfuil sé ar an chliathán ná i lár báire, díríonn sé ar an gcúl díreach nuair a bhain sé an liathróid. Harkin leis an gcic chúinne ach glanta go héasca ag Murphy ach tiocfaidh sí ar ais chuige níos doimhne an uair seo. Is féidir le O'Mahony a dhéanamh. Sin ceann maith trasna agus ní raibh an darna rogha ansin ag Barry Molloy ach an ceann sin a chur amach agus cic cúinne eile ag Bohemians. Harkin arís mar sin. Ceann i dtreo an chúl báire agus gnóite go han-mhaith san aer ansin ag David Forde nuair a bhí sé ag teastáil ó Dhoire mar bhí Bohemians ag cur brú orthu ansin. McCourt. Anois. Farren ag coinneáil na líne agus anois isteach i dtreo Farren ach an-imirt thiar ansin ag Stephen Rice. Kelly ar an talamh agus feall déanta air nó Tony Grant a bhí ann agus Molloy a bhí ciontach an uair sin. Chonaic muid McCourt ansin ag titim ón gcúl ansin go lár na páirce Gary agus piocadh suas an liathróid agus chuir sé chuir sé trasna ansin aige agus díreach an soicind go deireanach ansin tháinig Rice isteach lena chosc go deireadh. Sea, an-imirt ansin ó Rice mar bhí muid ag caint faoi Farren, tá luas aige, má fhaigheann sé leathsheans tá sé in ann a bheith istigh. Agus na drumadóirí fós ag bualadh ach níl 'fhios a'm bhfuileadar chomh muiníneach anois agus a bhíodar ag tús na himeartha. Cur ar aghaidh ó McGlynn i dtreo Farren ach Farrelly á ghnóthachtáil ar ais go Bohemians agus siod é Harkin ach caillte aige agus Murphy ag dul isteach arís gnóite ar ais i lár na páirce ag Bohs. Farrelly i dtreo Ward agus ní féidir leo an ceann sin a choinneáil istigh. Tony Grant an uair sin. Hutton. McCourt ag dul chun cinn ach briste suas go maith ag Kelly. Anois, siod é John Paul Kelly agus roinnt spás aige. Fós ag Kelly ach Molloy ag déanamh go maith. Fós ag Kelly agus an-phas anois. Siod é Grant. Curtha trasna ag Grant. Agus ar deireadh, iarracht ó O'Brien agus as an imirt bhí Tony Grant ag tíocht siar. Ach arís, an seans cruthaithe ag Bohemians. Agus bhfuil fhios agat Gary, tá cosúlachtaí móra idir an leaid óg seo, idir John Paul Joxer Kelly seo agus Paddy agus McCourt, bhfuil fhios agat. Rud céanna, is maith leo ag iompar an liathróid agus seans eile cruthaithe ansin ag John Paul Kelly. Ach arís curtha amú ag Bohs. Ward. O'Brien agus Grant agus Kelly taobh amuigh dhó ach, bhuel, bhí sé sin ríthábhachtach go Kevin Deery. Ach siod é Kelly. Isteach sa spás anois. Farrelly trasna! Agus, bhuel, Ward agus Grant! Agus an bhfuil sí istigh? Bhuel, tá an bhrat ardaithe agus tá cúl aimsithe ag Bohemians! Bhuel, níl dabht ná go raibh sin trasna an líne, Gary, gan dabht ar bith. Muna raibh an chéad uair, bhí sé cinnte an dara huair. Agus arís John Paul Kelly i lár na himeartha. Bhuel, feicfidh muid go díreach céard a tharla. Gareth Farrelly a chuir trasna agus ansin tháinig Ward agus Tony Grant ar deireadh agus sea, is dóigh liom go dtugtar an cúl go Tony Grant. Nó sea, Ward a bhí ann an darna huair. Mar sin. Dhá chúl aimsithe ag Stephen Ward agus tá Bohemians dhá chúl in aghaidh a haon chun cinn. Gary, bheadh sé suimiúil é a fheiceáil arís go dtí ar an dara amharc sin go dtí chuir an hin ceist an raibh an liathróid iomlán trasna an líne mar tá's agat sin an riail, caithfidh an liathróid iomlán a bheith trasna an líne agus bhuel is tá dabht agam féin ansin is deacair a rá ach an uair seo nuair a chuir Ward a chos ansin isteach ar an liathróid, féach ar seo, trasna, mm, liathróid iomlán, níl mé róchinnte. Sea, bhuel, is cuma céard a cheapann aon duine, tá sí ar chlár na scór agus tá Bohs 2-1 chun tosaigh agus dhá chúl anois aimsithe ag Stephen Ward agus nach é féin a bheas breá sásta leis an chaoi a bhfuil rudaí ag dul dhó. Agus tá chúig chúl sraithe anois aimsithe ag Stephen Ward go Bohemians i mbliana. Agus an ngabhfaidh siad ar aghaidh agus tuilleadh a aimsiú? Feall déanta ansin ar Murphy agus, bhuel, athrú amháin déanta ag Kenny ag an mbriseadh ach an mbeidh sé ag smaoineamh ar Ciarán Martin nó Ruairí Higgins anois b'fhéidir, Charlie? Bhuel, rud amháin atá cinnte, Gary, cé acu a raibh an liathróid thar an líne nó nach raibh, bhí sin tuillte ag Bohs le ceathrú uaire anuas mar tá an brú iomlán acu arís ar Dhoire ó thús an dara leath agus, yeah, beidh ar Stephen Kenny, tá mé cinnte, smaoineamh anois ar athrú i lár na páirce go cinnte. Ceann sin caillte ag James Keddie ach feall déanta air. Agus Keddie fós thíos. Bhuel, tá mé ag féachaint ar John Paul Kelly anseo, a Gary, agus arís, síos aníos an taobhlíne anseo go díreach. Ní rómhinic a fheiceann tú sin anois, imreoirí atá sásta fanacht amuigh ar an taobhlíne à la, à la Damien Duff go díreach. Sin an méid. Keddie á chur sin chun cinn agus Fergal Harkin istigh ansin ach amach ar fóraoil a théann sé. An scór is deireanaí ná UCD 1, Fánaithe Bhré 0. Agus tá Shelbourne cheithre chúl chun cinn anois ar Phort Láirge, trí chúl aimsithe ag Jason Byrne dóibh. Bhuel, ón scéal sin, Gary, ní mar an cuma, tá Port Láirge díreach titim i gcúl seachtain in aghaidh na seachtaine go díreach agus i dtrioblóid mhór déarfainn now idir seo agus deireadh an tséasúir. Agus más rud é go gcailleann Cathair Dhoire anocht agus má ghnóthaíonn Shelbourne, ní bheidh ach sé phointe taobh thiar go Dhoire agus cluiche sa mbreis freisin acu. Mar sin beidh siad ag cuartú an darna háit b'fhéidir théis drochthús i mbliana. Glanta ag O'Mahon. Ar ais ó Hargan. Farrelly thuas ansin san aer ach seans anois b'fhéidir ag Kelly má smachtaíonn sé an liathróid agus déanann sé. Kelly arís síos i dtreo Tony Grant. Fós ag Grant. Agus téann sí sin amach ar fóraoil. An-imirt ansin ó Hutton. Seilbh ar ais le Doire. 5 nóiméad agus 20 fágtha sa gcluiche. Bohs 2, Doire 1. Dhá chúl ó Stephen Ward. Ceann amháin ó Mark Farren. Agus Stephen Kenny, neart machnaimh anois le déanamh aige as seo go deireadh an chluiche. Bhuel, níl fágtha Gary ach 5 nóiméad is 20 nó mar sin, 5 nóiméad is 20 agus má tá athrú le déanamh agus tú an cúl mar atá Doire faoi láthair, am acu athrú a dhéanamh. Siar ó Farrelly chuig Gregg. Curtha chun cinn i dtreo McCourt ach buaite ag Palmer. Agus caillte an uair seo ag Keddie. Seans ag Murphy. Pas deas i dtreo McGlynn. Seans ag McGlynn! Ó, sin críoch álainn ó Gareth McGlynn! Pas álainn tugtha aige ó Alan Murphy. agus na himreoirí thart timpeall air, Bohemians 2, Cathair Dhoire 2. Bhuel i ndáiríre Gary, sin cúl chomh maith agus a chonaic muid i mbliana now sa sraith seo. Ana-phas ar fad ó Murphy. An reachtáil isteach ó Glenn. Bhuail sé lena bhróg uair amháin í agus ansin isteach sa chúinne, isteach sa gcoirnéal na heangaí ansin é agus lena chos chlé. Ana-scór ar fad ansin ó Gareth McGlynn. Bhuel, d'aimsigh Gareth McGlynn 2 chúl in aghaidh Bhaile Longfoirt an tseachtain seo caite. Sin ceann eile anois aige agus tá 3 chúl sraithe uilig anois aimsithe ag McGlynn agus cúl ríthábhachtach do Chathair Dhoire, 2, 2. Bhuel Gary, sin an difear idir bainisteoir maith agus drochbhainisteoir. Mheas mise go hard athrú a bheith déanta i lár na páirce ansin ag Stephen Kenny ach arís agus Murphy déarfainn an t-imreoir a bhí le theacht amach arís. Tchímid anois go deo go raibh an ceart ag Stephen Kenny é a fhágáil istigh ar feadh tamaillín ar a laghad. Sea, bhuel, tá's againn go bhfuil neart tallann ag Alan Murphy, imreoir den scoth é, cé nach raibh sé ag déanamh chomh maith anocht ach 'spáin sé ansin cé chomh maith agus atá sé leis an bpas álainn sin. Feall déanta ansin ag Delaney ar Tony Grant agus an féidir le Bohs a theacht ar ais uair amháin eile? Bhuel, ní raibh ach sé nóiméad idir an dá chúl sin. O'Brien. Kenny. Deary ag iarraidh cosaint agus an-chosaint ansin ó Kevin Deary. James Kenny dul chun cinn go Bohemians. Grant. Trasna ó Kenny agus Delaney á ghlanadh. Farren anois ag tíocht amach ach Mark O'Brien ag déanamh ar fheabhas. Rice. Agus botún ansin ó Rice agus, bhuel, drochfheall déanta aige ansin ar Killian Brennan agus an mbeidh sé ag fágáil na páirce? Deacair a rá, Charlie. Bhuel, cárta buí atá amuigh. Déarfainn go bhfuil sin ceart, gur cárta buí atá tuillte aige. Díreach bhí sé rófhada amuigh ón chúl díreach chun é a chur ón bpáirc díreach. Ach cinnte bhí sin tuillte aige an cárta buí sin. Botún a rinne sé féin go díreach agus tharraing sé, tchímid é ag tarraingt an gcúl ansin é go díreach agus cárta buí sin an méid ó Stokes. Bhuel, Stephen Rice. An tríú imreoir a bhfuil cárta buí bronnta air ach céard is féidir le Cathair Dhoire a dhéanamh? Níor chóir go mbeadh aon fhadhbanna ag Matt Gregg ansin. Ach sin é Stephen Rice, cárta buí bronnta air. Bhuel, dúirt mé Gary go mbeadh cúl sa dara leath agus tá, mar a fheiceann muid, ach go díreach déarfainn fós b'fhéidir nach bhfuil muid críochnaithe. An bhfuil tuilleadh ann, Charlie? Abair linn go bhfuil. Bhuel, nuair a bhíonn Doire ag imirt ar uaidh amháin nó ar aghaidh eile as baile, bíonn cúl sna cluichí agus arís, tá mé cinnte go mbeidh Stephen Kenny ag lorg na dtrí phointe mar a dúirt muid. An-imirt ansin ó Tony Grant ag gnóthachtáil cic cúinne eile go Bohemians agus tá go leor leor ciceanna cúinne gnóite acu sa gcluiche seo. Ach níor tháinig aon cheo as go fóill. Céard is féidir leo a dhéanamh? Harkin á sheoladh seo trasna, Forde amuigh agus tógtha go han-mhaith ag an gcúl báire agus caite amach go sciobtha aige i dtreo Alan Murphy. McCourt amuigh ar an gcliathán ach Murphy ag dul ar aghaidh. Tugann sé an phas go McCourt ach tá sé caillte aige. Gnóite ar ais ag Harkin agus feall déanta ar Fergal Harkin ag Pat McCourt. Bhuel, tchímid Seán McCourt go díreach. Bhfuil a fhios agat, níl oiread tionchar aige agus a mheasfainn a bheadh aige ar an gcluiche anocht, Gary. Bhfuil a fhios agat, ní seo ceann de na hoíche níos fearr a bhí ag Paddy McCourt i mbliana. Ken O'Mahon ach drochphas agus McGlynn á ghnóthachtáil sin ar ais agus contúirt anseo fós ag McGlynn. McCourt taobh istigh dhó ach níor thug sé an phas. Siod é Brennan ach glanta i dtreo Farrelly. Ach bhí seans ansin, bhí an spás ann, Charlie, bhí muid in ann a fheiceáil. Bhí agus bhí Gareth McGlynn go díreach, bhí sé ag coinneáil súil ar Paddy McCourt sílim ach dá dtabharfadh sé an liathróid do McCourt bhí sé as an imirt sílim Gary sa deireadh. Rice. Agus an ceann sin buailte go Harkin go maith ach tugtha ar ais go Bohemians. O'Brien. agus Farrelly agus bíonn an chuma ar Farrelly i gcónaí go bhfuil neart ama aige. Sin é go díreach. Agus feall déanta thíos ansin ar Tony Grant. Mar sin, cic saor in áit chontúirteach ag Bohemians. Agus feicimid thíos fúinn anseo Kieran Martin réidh le theacht isteach sa chogadh, Gary, ach tá mé cinnte go bhfanfaidh Stephen Kenny go mbeidh go mbeidh an iarracht seo curtha ar chúl acu. Agus Ian Stokes ag iarraidh go bhfanfadh na himreoirí socair, tá sé ag glaoch amach ar bheirt imreoir anseo. Agus Stephen Ward agus Barry nó Kevin Deery atá ansin. Anois, cad is féidir le Bohs a dhéanamh ón chic saor seo? Cur isteach go maith agus, bhuel, glanta ar deireadh ag Deery. Seilbh fós le Bohs. Agus iarracht ar an gceann fada anseo. Seans ag McCourt a ghlanadh. Pas deas i dtreo Farren a iontaíonn. Agus an luas á spáint anseo ag Farren agus feall déanta ansin ag James Keddie air. Bhuel, luaigh muid cheana féin, Gary, faoi Paddy McCourt go díreach, nó seo ceann de na hoícheanta is fearr a bhí aige agus anois tchímid é ag teacht as an imirt agus isteach le Kieran Martin. Imreoir a mbíonn tionchar mhór aige ar chúrsaí le Doire. Beidh sé ag tiomáint an tosaigh, tá mé cinnte, ó lár na páirce agus anois coinneoidh muid súil ar Kieran Martin den cheathrú huaire deireanach seo. Sea, agus is dóigh liom go ngabhfaidh Alan Murphy chun cinn anois i dteannta Mark Farren. Ceann sin curtha trasna ag McGlynn. Glanta ag Keddie. Agus sciorann Barry Molloy ansin. McGlynn a chur an taobh mícheart. Ach gnóite ar ais go maith. Agus 5 chúl chun cinn atá Shels anois ar Phort Láirge. Mar sin an oíche go Phort Láirge fáil níos measa an t-am ar fad. Molloy. Ach glanta ag Keddie. Delaney. Agus anois sin é Ciarán Martin ag dul chun cinn, díreach ar an bpáirc! Sábháilte go hiontach ag Matt Gregg! Ó, a leithéid de sheans ag Ciarán Martin! Agus Bohs fós cothrom agus seans acu féin anois dul chun cinn. Ward. Ach Kevin Deery ag dul isteach go tréan air. Agus curtha chun cinn go hálainn ach tá Mark Farren as an imirt, ní raibh mórán ann ach seans iontach ag Ciarán Martin. Yeah, bhuel, luaigh muid cheana féin go díreach go mbíonn sé ag tiomáint an tosaí ó lár na páirce agus díreach lig sé rófhada don tosaí óna chos ansin é. Sin an méid, Gary, go díreach, an, mar a deirtear, an chéad bhuille ansin go díreach, chuir sé rófhada amach as a chos é agus go díreach bhí an seans caillte. Ach sin é go díreach, fear dainséarach i lár na páirce, Ciarán Martin, agus, you know, tá mé cinnte anois go bhfuil sé gortaithe go maith as rud é gur cuireadh, go, nach bhfuair sé áit sa, ó thús ama anseo sa chluiche seo. Agus feall déanta ansin ag Hutton agus ní aontaíonn leis sin, ní aontaíonn tú leis sin, Charlie? No, ní aontaím. Sin. Cuireann sin isteach go mór orm féin, réiteoirí ag séideadh a leithéidí sin. Ní raibh faic cearr leis an rud a rinne Hutton ansin go díreach. Bhuaigh sé an liathróid sin chomh glan agus a d'fhéadfá. Ach corruair tarlaíonn rudaí mar seo go díreach agus, you know, seans anois ag Bohs dhul chun tosaigh arís. Farrelly agus Harkin ag faire agus is ar mhaith le Gareth Farrelly an eangach a chroitheadh anseo anocht. Bhuel, luaigh tú féin Gary, cos ciota, cos ar chlé anseo aige agus seo a sheans. Buailte go maith ag Farrelly! Sábháilte go hiontach ag David Forde ach bhí mé ag rá go raibh lascadh iarrachta ag Farrelly agus bhí sé beagnach istigh. Bhuel, dúirt tú é Gary agus thaispeáin sé sin dúinn go díreach. An-iarracht ansin agus arís tchíonn muid go díreach go díreach cad é chomh tábhachtach agus atá David Forde sna cúil ag Doire anseo. Ceann seo curtha trasna i dtreo O'Mahon ach glanta ag Ciarán Martin. O'Brien agus ní féidir leo é seo a ghlanadh agus anois iad ag tiomáint chun cinn arís agus Cillian Brennan ach tá Alan Murphy thíos i lár na páirce ag rá gur dearnadh feall air. Cillian Brennan. Imirt dheas agus faighte ar ais ag Killian Brennan ach isteach go láidir ansin tháinig Stephen Rice agus anois seans ag Fergal Harkin agus an cluiche ag oscailt suas go hiomlán anois. Fós ag Harkin agus pas deas i dtreo Tony Grant. Harkin curtha trasna aige ach an cúl báire David Forde ag tíocht amach ach David Forde ar fheabhas cúpla nóiméad ó shin. Díreach é, agus luaigh tú Gary, tá sé cinnte le rá go dté, caithfimid a rá go bhfuil feabhas mór tagtha ar chúrsaí sacair anseo le bliain nó dhó anuas. Na cluichí seo uilig oscailte, seansanna go leor againn agus cúil go leor againn, mar a fheiceann tú. Sea, agus ná déanaigí dearmad an tseachtain seo chugainn, cluichí ceathrú ceannais de Chorn Carlsberg, Cathair Chorcaí in aghaidh Ruagairí Shligigh Dé hAoine agus ansin tráthnóna lá arna mháireach ansin sa mBrandywell a bheas muid do Chathair Dhoire agus Ruagairí na Seamróige agus an ceann sin beidh muid ar an aer ag ceathrú théis 7 agus Fergal Harkin is dóigh liom atá thíos agus níl 'fhios a'm bhfuil sé 100%, ní fhaca mé go díreach céard a tharla ná Stephen Rice atá ann. Ach ní raibh neart air seo, sílim féin go díreach, an dá chos ceangailte ina chéile, sin an méid a tharla ansin. Agus an tUasal Hutton, caiptín na foirne, ag labhairt leis an réiteoir, ní dóigh liom go bhfuil sé róshásta le cuid de na. Níl agus tchím Joxer Kelly ag teacht anall anseo go dtí an taobhlíne agus é ag gearán agus tá an ceart aige bhfuil 'fhios a'd. Tá sé as an imirt go mór sa dara leath, Gary, agus you know tá an t-am ag Bohs iarracht a dhéanamh an liathróid a chur chuig an leaid óg seo a bhí chomh maith sa chéad leath. Bhuel, tá os cionn 12 nóiméad fágtha sa gcluiche. Seans go mbeidh cúpla nóiméad sa bhreis le cur leis sin mar bhí níos mó gortaithe ann sa leath seo. Ach 2-2! An cluiche seo fós idir dhá cheann na meá agus b'fhéidir go mbeadh buaiteoir ann, cá bhfios? Stephen Rice mar sin, a bronnadh cárta buí air cúpla nóiméad ó shin, ag fágáil na páirce ach beidh sé ar ais gan mhoill, táim cinnte. Anois tá Killian Brennan anois é féin ag cuartú cóir leighis do Dhoire agus is dóigh liom go gcaithfidh sé féin an pháirc a fhágáil anois. Cad a cheapann tú den riail sin, Charlie, go gcaithfidh imreoir an pháirc a fhágáil théis go nuair a dtagann cóir leighis amach dó? Bhuel, you know, rinne siad sin chun go díreach an rud go mbeadh chun gan an oiread sin stop a bheith sa chluiche acu, Gary, ach mar a fheiceann tú nuair a tharlann rud mar seo bíonn stopadh fada againn. Agus sin an fhadhb, sin anois 2 bhomaite caillte san am ansin déarfainn agus i ndáiríre d'fhéadfaimis déanamh gan é. Hutton chun tosaigh. Ken O'Mahon síos sa chliathán. Iontaíonn Barry Molloy go deas. Seán Harrigan ag tabhairt tacaíocht dó. Fós ag Harrigan. Ach caillte ag Murphy. Ach arís Harkin ag déanamh go dona ansin ach ar deireadh curtha amach thar an taobhlíne agus Seán Harrigan ag iarraidh a chuid scileanna a 'spáint ach ní rabhadar le feiceáil an uair sin. Buaite go maith ag Delaney. Agus tá St Patrick's Athletic cúl chun tosaigh ar Dhroichead Átha Aontaithe freisin. Gary, tá cúrsaí ag téamh suas anseo i lár na páirce agus fiú amháin Gareth Farrelly féin ag déanamh foul ansin. So, tá cuma go bhfuil an dá fhoireann ag déanamh iarracht anseo cúl, an cúl deireanach a fháil. 10 nóiméad fágtha, Bohemians 2, Cathair Dhoire 2. An mbeidh buaiteoir ann? Na pointí ag teastáil go géar ó Dhoire má tádar chun ar bharr a dhul ar bharr na sraithe tráthnóna anocht. Níl Corcaigh ag imirt ar ndóigh go dtí an Domhnach. Anois, Ciarán Martin ag dul chun cinn arís ach glanta ag Palmer. Kelly. Agus briste suas an uair sin ag Hutton agus le Bohemians a bheas an tseilbh. Agus le Gareth Farrelly agus caite go maith chun tosaigh aige. Sin le Deary. McGlynn, an fear a fuair cúl an chothroma do Dhoire. Cúl mhaith freisin. Thuas san aer ó Eoin Delaney ar ais agus, bhuel, as an imirt bhí Tony Grant agus tá an fheadóg séidte ag an réiteoir. Agus sin é Mark O'Brien atá thíos ansin agus crampa curtha as dhó. Agus más rud é go bhfuair aon duine agaibh crampa ag imirt cluiche riamh, tá sé in ann a bheith tinn, tá mé ag rá libh. Bhuel is trua an rud é Gary go díreach go bhfuil an imirt briste anois le díomá muid an imirt sin agus chuir is is olc an rud sin now ná bhí cluiche maith againn go dtí sin agus le cúnamh Dé now gheobhaimid ceathrú uair or 10 nóiméad deireanach maith anseo. Bhuel, níl Stokes ag coinneáil súil chor ar bith ar chrampa Mark O'Brien ach anois tá an liathróid curtha amach ag Killian Brennan agus sea, mar a dúirt le cúpla nóiméad anuas ó a d'fhág Stephen Rice an pháirc, ansin Killian Brennan agus anois tá an imirt stoptha arís agus bhí an cluiche an-oscailte agus an-mhaith go dtí seo ach le, mar a dúirt le cúpla nóiméad anuas é faighte saghas míshlachtmhar. Agus an cuma go mbeidh go mbeidh cúpla bomaite maith breise le himirt déarfainn ag deireadh an gcluiche anois. Agus Mark O'Brien. Meas tú an mbeidh sé ag fágáil na páirce uilig? Ní bhreathnaíonn sé 100%. Agus tá mé ag ceapadh go mbeidh Bohemians ag déanamh ionadaí anseo. Gan mhoill. Kevin Deery do Chathair Dhoire. 7 nóiméad fágtha sa gcluiche. Ach drochphas tugtha uaidh aige, buaite ar ais ag Gareth Farrelly ach níl aon duine thuas chun tosaigh anois mar sin ní dhéanann sé tada ach í a chur sa spás. Cóir leighis fós á chur ar Mark O'Brien thíos fúinn anseo agus tá sé ag iarraidh dul ar ais ar an bpáirc. Agus cead anois faighte ag Mark O'Brien, uimhir 18, dul ar ais. Glanta ag James Kelly. Seán Hargan ag cúlú. Suas sa chliathán, Mark Farren ag dul sa tóir air seo ach Palmer ag déanamh an-jab sa dara leath ar Mhark Farren. Anois, Murphy. Curtha trasna ag Murphy agus tá seans anseo agus tá cúl faighte ag Mark Farren agus tá Doire 3 chúl in aghaidh 2 chun tosaigh. Bhuel, díreach nuair a dúirt tú Gary go raibh go raibh an-imirt déanta ansin ar Mark Farren agus go raibh sé chun níos uaine acu go díreach. Sin é arís agus sin an sin an fáth go bhfuil Doire ag déanamh go maith Gary. Chímid arís é Mark Farren ag teacht isteach lena chloigeann, lena cheann ansin isteach sa chúinne. Ana-scór agus arís Murphy, iarracht mhór déanta ag Murphy. Sé a chruthaigh an dara cúl agus chruthaigh sé an tríú cúl. Bhuel, ba cheart go mbeadh Murphy tugtha ag an pháirc Charlie. Bhuel, dhá chúl iontach cruthaithe ag Alan Murphy ach Mark Farren, bhí mé ag rá nach ndearna sé mórán sa leath seo, bhuel, cé hé mise? Cúl iontach ag Farren, 3-2 ag Cathair Dhoire. Agus má fhanann rudaí mar seo, beidh siad ar bharr na sraithe ag deireadh an chluiche seo. Ach tá neart am fágtha ag Bohs. Tá cinnte agus chomh sin sin dáiríre sin sin an cúpla uair Mark Farren feicthe againn i mbliana agus oibríonn an leaid seo chomh crua Gary. Tráth anonn agus anall trasna na páirce ag lorg an liathróid agus arís san áit cheart san am ceart chun é a chur isteach san eangach. Sáite san eangach aige agus é tuillte go mór aige. Agus Aidan O'Keeffe ag fáil faoi réir anois agus tá sé tagtha isteach in áit Mark O'Brien agus d'aimsigh O'Keeffe an cúl an tseachtain seo caite nuair a bhuail Bohemians St Pat's. Mar sin beidh Farrelly agus Howlett ag súil go bhfaighidh sé cúl eile anseo anocht. Murphy ach caillte aige. Ach curtha chun cinn anois agus Gareth McGlynn agus Farren sa tóir air seo ach ciceáilte isteach sa bhosca tráchtaireachta beagnach ansin ag Matt Gregg. Ach fós féin, Charlie, chaithfeá an-mheas a bheith agat ar Chathair Dhoire. Bhíodar 2-1 síos théis uair a chloig. Tádar tagtha ar ais go maith sa gcluiche. Bhuel, you see, níl siad, níl Doire riamh agus ní raibh riamh sásta suí ón gcúl, fiú amháin má tá, má tá siad ar chomhscór. Tá siad i gcónaí ag lorg agus ag iarraidh seilbh ar an liathróid agus ag lorg an cúl sin chun iad a chur chun tosaigh, Gary. Agus an fear seo lánpháirteach ann, Mark Farren. Ag cur moill ar an imirt anois agus ní thaitneoidh sé sin le cosantóirí Bohemians ach tá an cinneadh agus an liathróid buaite ar ais ag Bohs. 4 nóiméad fágtha. Aidan O'Keeffe ach seilbh caillte aige agus Stephen Ward á chur sin amach mar sin. Bheadh saghas truaí agat do Bhohemians mura bhfaighidh siad tada as an gcluiche seo Charlie mar ní féidir a rá i ndáiríre go bhfuil sé caillte acu an cluiche seo a chailleadh. Ach bhuel tá's agam sin Gary ach bhfuil fhios agat, i ndáiríre níl an chosaint maith go leor acu. Tá siad sa bhaile, sin 3 cúl ligthe isteach acu agus go háirithe lár na cúlaithe. D'oscail lár na cúlaithe suas cúpla uair sa dara leath. Kieran Martin abair go bhfuair sé cúl, an ceann a fuair Gareth McGlynn agus anois arís an ceann a fuair Kevin Deery. So. Anois tá Aidan Collins ag tíocht isteach in áit Terry Palmer agus níl aon rogha anois ag Bohs ach a dhul sa tóir. Agus anois déarfainn, tá mé cinnte, caithfidh sé triúr suas na tosaithe anois déarfainn don cúpla bomaite deireanach Gary agus sin agus agus tarraingt amach cosantóir agus ag cur ag cur duine lán tosaigh. Agus a mhalairt a bheas ann do Dhoire tá Damien Brennan ag tíocht isteach anois do Killian Brennan mar sin tháinig Killian Brennan isteach mar ionadaí agus anois tá sé ag fágáil na páirce agus Damien Brennan ag tíocht isteach. Agus d'fhéadfadh 5 nóiméad d'am sa bhreis a bheith ann ag deireadh an chluiche seo, Charlie. Seans é, Gary, seans go mbeidh tamall fada againn anois, cúpla bomaite fada againn anois roimh deireadh an chluiche, alright. Damien Brennan mar sin, an chéad jab a bheas aige ná an liathróid a chaitheamh isteach do Dhoire. 2 nóiméad fágtha. Ach cé mhéad am a bheas le cur ag an réiteoir leis an imirt? Ach siod é an áit gur maith le Doire a bheith, thíos sa chúinne i leath Bhohemians amach as aon chontúirt. Ward. Níl thuas ach Grant ina aonar agus neart taithí arís á 'spáint ansin ag Hutton. Brennan. Thuas anois. Agus an ceann sin curtha amach agus, bhuel, Charlie, bhí go leor imreoirí a d'imir réasúnta maith tráthnóna anocht ach tá laoch na himeartha roghnaithe agat agus an fear a bhfuil dhá chúl aimsithe aige do Chathair Dhoire, Mark Farren. Bhuel, caithfimid a rá, Gary, bhfuil fhios agat, bhí sé laoch na himeartha anocht, laoch na himeartha an oíche dheireanach, bhí muid ag féachaint orthu, imreoir na míosa san am céanna agus tímid inniu go deo, goidé chomh tábhachtach agus tá an imirt seo do Chathair Dhoire. Paddy McCourt thuas sna tosaithe ar dtús, McGlynn thuas sna tosaithe ansin agus is cuma cé a chuireann siad sna tosaithe, caithfidh siad Farren a fhágáil ansin agus seo an an téama, é féin agus Forde an phríomhchúis go bhfuil siad san áit a bhfuil siad sa sraith. Sea, bhuel, bhí a chomhghleacaí Beckett amuigh ar fionraí anocht agus bhí ar Farren an obair a dhéanamh féin agus m'anam go ndearna sé go maith é. Agus anois, seans eile ag Farren agus é ag cuartú an hat-trick ach an ceann sin isteach i dtreo an chúl báire. Tá 90 nóiméad caite, ní fhaca muid aon chlár fós. Tá sé á chruthú anois agus 5 nóiméad mar a bhí muid ag ceapadh. Mar sin tá am ag Bohemians cúl an chothromú a aimsiú anseo. Agus ní haon iontas an 5 nóiméad sin a bheith crochta ar aon nós, Charlie. Bhuel, tá an t-am ann, Gary, más rud é anois, tabharfaidh sin cóir do Bohemians anois agus b'fhéidir seans deireanach amháin acu chun é a tharraingt amach as an tine. Ceann fada caite ag Stephen Rice, Forde ag tíocht amach agus glanta ag Ciarán Martin i dtreo Mark Farren agus, bhuel, déanamh áit ar bith ag an stáitse seo den chluiche ach tá cheithre nóiméad go leith fágtha. Tá eagla orm nach bhfacaidh Mark Farren an clár sin, Gary, nó dá bhfeicfeadh sé é go raibh 5 nóiméad fágtha, bheadh sé ag coinneáil seilbh ar an liathróid, tá mé cinnte. Curtha ar aghaidh anois i dtreo Tony Grant. Larkin trasna ach é sin breá éasca ag David Forde agus caithfidh muid cuimhneamh siar freisin, luaigh tú é Charlie, an tsábháilt a rinne Forde ó chic saor Gareth Farrelly, bhí sé go hiontach maith. Bhí sé go hiontach maith ar fad Gary agus mar a dúirt muid, sin an dá chúis, an phríomhchúis go bhfuil Doire ag déanamh go maith. Farren ar thaobh amháin thuas sna tosaithe agus Forde sna cúlaithe. Gach uair a fheiceann muid é díreach bíonn cluiche den scoith aige. Fós féin, tá am fágtha ag Bohemians agus tá chuile dhuine anois curtha isteach i leath chathair Dhoire ach amháin Matt Gregg. Ceann fada buailte chun tosaigh ag Gregg, Forde ag tíocht amach ar imeall na cearnóige agus tá sé breá sábháilte thiar ansin. Agus cuma go bhfuil sé breá aclaí chomh maith, Gary. Is iomaí duine a thiocfadh amach thar an líne ansin agus choinnigh sé a shúil ar an liathróid go díreach agus, mar a dúirt mé cheana féin, sár-chúl báire an leaid seo. Anois, Ciarán Martin ag dul chun cinn arís ach an uair sin Keddie ag fáil tacaíocht óna chúl báire. Delaney á ghnóthachtáil. Farrelly trasna i dtreo Stephen Rice. Fergal Harkin taobh amuigh dhó. Agus comhimirt anseo, b'fhéidir, Harkin fós. Kelly. Ní fhaca muid mórán dhó sa leath seo. An féidir leis rud eicínt a chruthú? Ach David Forde arís á ghnóthachtáil sin san aer. Bhuel, fear mór na Gaillimhe anseo, tchíonn muid é go díreach ag díreach piocadh an liathróid sin amach as an aer go díreach mar a rinne sé i rith na hoíche. 2 nóiméad go leith fágtha. Cathair Dhoire 3, Bohemians 2 anseo i gCnocán na Dálaí. Ceann sin curtha chun tosaigh. Deery ach glanta ag Keddie. Collins. Rice. Curtha ar aghaidh ach Delaney, cúlú, níl mórán brú á chur air agus ar deireadh. Bhuel, díreach bhí mé ag smaoineamh ansin, Gary. Bhí sé ag smaoineamh ar an chéad leath, déarfainn, nuair a ba cheart é a chur thar an taobhlíne go dtí é sciobtha ar shiúl agus rinne sé an uair sin é. Ceann sin gnóite ar ais ag Kelly go maith i lár na páirce agus tá sé beag ach tá sé téagartha. Agus teasaí leis, Gary. Anois, Farrelly. Ceann sin curtha trasna ag O'Keeffe. Ach amach a thagann sé ar fóraoil. Bhí Stephen Ward istigh ansin arís. Agus b'fhéidir leis sin go ndeachaigh seans deireanach Bohs é a tharraingt, an cúl seo a fháil, Gary. Na fágfaidh anois ar bomaite amháin agus tá mé cinnte go mbeidh, ní mbeidh deifir ar bith ar David Forde ag bualadh an liathróid seo amach. Bhuel, is dóichí, le haghaidh Corn na Sraithe a ghnóthachtáil nó Craobh na Sraithe a ghnóthachtáil, fiú amháin nuair nach n-imríonn tú go hiontach, caithfidh tú cluichí mar seo a ghnóthachtáil agus sin atá déanta, de réir cosúlachta, ag Doire anocht. Agus an pointe is tábhachtaí, Gary, tá 3 chúl faighte acu as baile agus bhfuil a fhios agat nuair atá tú in ann sin a dhéanamh, nuair atá na himreoirí atá ag Doire acu sna tosaithe, gan Gary Beckett mar a dúirt muid, sin comhartha maith go bhfuil seans acu an tsraith seo a bhuachaint anois. Agus bainisteoir na foirne Gareth Farrelly míshásta leis an maor líne an uair sin ach bhí an liathróid imithe amach thar an taobhlíne. Agus muid anois sa 30 soicind deireanach, cuid de lucht leanta Bohemians ag smaoineamh ar druidim amach. Agus bhfuil a fhios agat cé go bhfuil muid buartha faoi Bohs, Gary, is maith dúinn féin go díreach go bhfuil sé tuillte ag Doire anocht agus ar a laghad tá an tsraith oscailte fós mar atá a fhios againn. Bhuel tá an jab déanta ag Cathair Dhoire agus déanta ag Mark Farren. Cluiche an-mhaith feicthe againn anseo tráthnóna. Chuaigh Cathair Dhoire 1-0 chun tosaigh théis 4 nóiméad agus 20, dá bhuíochas cúl Mark Farren. Chothromaigh Stephen Ward cúrsaí théis 37 nóiméad, rud a chiallaigh go raibh sé 1-1 ag leath am agus ansin chuir Stephen Ward Bohs 2-1 chun tosaigh théis uair a chloig. Ach sé nóiméad ina dhiaidh sin, chothromaigh Cathair Dhoire na scóranna, an-imirt ó Alan Murphy agus Gareth McGlynn a d'aimsigh an cúl. Agus ansin 7 nóiméad ón deireadh, Mark Farren arís ag cur Doire 3-2 chun cinn agus tá Cathair Dhoire anocht ar bharr tábla na sraithe Eircom. An scór deireanach anseo i gCnocán na Dálaí, Bohemians 2, Cathair Dhoire 3. An tseachtain seo chugainn ar Sacar Beo, ar an Aoine, tugann muid cuairt ar Turner's Cross, áit a chuireann Cathair Chorcaí fáilte roimh Ruagairí Shligigh. Ar an Satharn beidh muid ó thuaidh go Chathair Dhoire agus Ruagairí na Seamróige beo ón Brandywell. Ar an aer níos luaithe ag ceathrú théis 7. Ar an Aoine mar sin i Turner's Cross ag leathuair théis 7 agus an oíche dár gcionn sa Brandywell ag ceathrú tar éis 7. Agus anois do na Pauric Corkery as Eircom, bronnadh Laoch na hImeartha ar Gareth Farrelly. Man of the match award, but a small consolation for that. Yeah, absolutely. That's our frailty showed up tonight, the good and the bad. We are capable of some very good football, but we can't defend. Simple as that. If you give goals away like that, you don't deserve anything. Everyone was expecting Derry to be the first out of the blocks, but Bohemians, you played some great football and showed great pride and passion. Yeah, it augurs well for the future. We've said that all along, but I can't accept things like that tonight. Yeah, I mean, they went ahead and then you came back, and the passion you showed, you must be very proud of your lads. I am proud of them. I've been proud of them all season, but as I say, when you're vulnerable and when you don't do things properly, you get punished for it. They brought a section of fans with them, and your fans were cheering you on as well. What will you take out of this match going into next week's match of the Cup? Our fans have been terrific all season. We've got absolutely nothing to worry about on that front. They're terrific, but they deserve better as well. Ok, go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Slán. Anois tá an bainisteoir Cathair Dhoire anseo in éineacht liom freisin. Tá sé, tá muintir, tá siad ag slua mór ag tabhairt bualadh bos dhó agus tá sé anseo díreach in éineacht liom. Stephen Kenny. Again, we meet again, Stephen, and the band of troops behind you. A great match, but you might think you're lucky to come out of that with a win in the end. Well, that might be your opinion, all right, but I think to go 2-1 down in Dalymount and to show the strength of character that we did, to come back like that, absolutely fantastic. Again, we've scored more late goals than anyone this season. Been relentless, no matter how many times we've gone behind, we seem to come back and we have that ability to do that. And that's a terrific win because I thought Bohemians played really, really well on the night. I thought they did. They passed it great. We weren't at our best first half, but we showed what we're about in the last 20 minutes when we were 2-1 down, come back and create the two goals that we did with precision passing and great finishes. And Mark Farren is just a gem. The two goals he got. A great play there by Alan Murphy for Farren's second goal. The little chip over the head of the defender. Yeah, Alan's a very creative player, and I say it was a real team effort. It wasn't a vintage performance from us. I mean, we've played better this season. Last week we were excellent at home, but tonight we weren't. But we came good when it counted when we were 2-1 down, and that's the sign of a really good side. I mean, it shows the pedigree of yourself and of this side and the band of players you have, that you went down and you came back and you came out with the crucial 3 points in the end. Well, you know, it's all very well talking about managers and coaches, but once you cross the white line, it's down to players, and they seem to be doing it week in, week out. I'm lucky that I've gone to Derry, and there's so many talented players in the area that have come into the team this season. We've 6 under 21s, we've 11 under 23s in the squad, and we look like we're going to go on from strength to strength. We look like we're only getting better now. We're improving as the season goes on, and fingers crossed we can keep it going. So what about it, Mr. Kenny? Put your head on the block. Do you think you're going to be there at the end of the season? Are you going to lift the Eircom League? Well, we've 8 games to play, 24 points. Our ambition was, when we were a few points behind, to try and go to Cork the last game of the season and be in contention. And that's still our ambition. Now, as I said at the start, you have a busy schedule. You have a tough game coming up next weekend. Roddy Collins and his troops are going up to Derry. How do you think you'll fare in that match? It's a League Cup final on Tuesday night against UCD, which is a great first final here, certainly since I've been here, and the first final for most of the players. And then we've got Shamrock Rovers in the quarter-final next week. Our next league game's against Shels, and that's a really tough one. So again, it's great to be involved in these games. We're just delighted to be involved in them. It's fantastic. Okay, thank you very much, Stephen Kenny. Always a pleasure. Go raibh maith agat. Agus anois tá, of course, well, feicfidh muid muintir Dhoire Trisna craiceáilte agus fear eile atá cineál craiceáilte féin, Charlie McGeever. Deabhtaí iontach an cluiche a bhí ansin, Charlie. Tá cluiche ar dóigh, but deireann muid sin i gcónaí nuair atá Doire ag imirt as baile, bíonn cúl sa chluiche. Agus arís, chonaic muid anocht, mar a dúirt Stephen Kenny é féin, níor imir siad rómhaith sa chéad leath, bhí siad go holc, you know, bhí siad thíos, ach sa dara leath agus d'imir siad ar fheabhas agus an fear sin arís, Mark Farren, cé nach raibh Beckett lena chois ansin anocht, bhí air an iomarca oibre a dhéanamh é féin agus an dá chúl tuillte aige. Cinnte, agus breathnóidh muid ar an gcúl a fuair Ward ansin. Arís ba é Grant a chruthaigh ar bhealach. Bhuel, no, bhí ceist anseo cé acu an liathróid thar an líne nó an raibh agus níl mé féin róchinnte fós. John Paul Kelly, sárimirt anseo ar an chliathán aige, cur isteach, Farrelly a chuireann an liathróid trasna anseo. Ar dtús Stephen Ward, ansin sílim gur Grant, ach sa deireadh sé Ward a fuair an buille deireanach agus tá cuma go díreach go raibh sé thar an líne. Agus san am sin bheifeá cinnte chor ar bith go raibh an bua ag dul a bheith le Bohs. Yeah, agus rinne Forde go maith ach bhí muid ag breathnú air agus san shot eile a bhí againn dhó taobh thiar den chúl, d'fheicfeá go raibh an liathróid taobh thiar den líne. Bhuel, aontaím, sin ceart go leor. The eye in the sky mar a déarfá agat féin Richie ansin. Ach labhair liom faoi an spiorad a bhí ag Bohs. Bhí Gareth Farrelly, caithfidh mé a rá, sula ndeachaigh sé ar camera, bhí sé sách crosta. Bhuel, tá mé cinnte go raibh. Chuir siad an-iarracht isteach sa chluiche seo anocht. Ach ceann de na fadhbanna móra a bhí acu, John Paul Kelly a raibh tionchar mór aige ar an gcluiche seo sa chéad leath, ní raibh sé san imirt sa dara leath chor ar bith agus sin an fadhb is mó a bhí ag Bohs anocht. Ach nuair a theastaigh sé, nuair a tháinig an crú ar an tairne, fuair siad an cúl a theastaigh uathu. Bhuel, sa deireadh, bhí mé féin ag rá go díreach gur chóir d'Alan Murphy a bheith tugtha amach ar an taobhlíne ach féach ar an bpas a chuireann sé isteach anseo ar ball go díreach. Tagann an liathróid chuige i lár na páirce agus cuireann sé faoi Gareth McGlynn, feiceann muid Gareth McGlynn i rith an tosaigh ansin i lár na cúlaithe, ana-phas ansin ó Murphy agus díreach shleamhnaigh sé an liathróid isteach sa chúinne agus mar is sin an dara seachtain anois cúl faighte ag Gareth McGlynn, fuair sé dhá chúl an tseachtain seo caite agus cúl anocht. Ach mar a dúirt muid cheana féin faoi faoi Dhoire, níl siad ariamh sásta suí ar an gcúl go díreach, tá siad i gcónaí ag lorg an chúl sin. An chéad touch, bhí an touch an iontach ar fad ag Gareth McGlynn agus cur isteach san eangach go gléasta aige. Sin rud atá ag Doire agus is dóigh go mbíonn siad ag obair air go minic ag an traenáil, an chéad touch, you know, rud a bhíonn siad an-sciliúil go deo. Ah cinnte agus sin an marc atá ag Stephen Kenny ar an bhfoireann seo go díreach. Níl siad ariamh sásta luí an cúl, a luí síos, i gcónaí ag lorg an cúl agus sa deireadh fuair siad an cúl a ba thábhachtaí ar fad ná an cúl deireanach agus seo cúl Farrane sílim ag teacht chugainn anois, an cúl deireanach seo. Sula dtagann sé, rud amháin eile, an rud atá faoi Farrane ná má thugann tú leathsheans dhó, tapóidh sé an seans sin. Sin é agus sin comhartha de dhuine atá féinmhuinín iontach aige mar atá aige faoi láthair. Mheas mise nach raibh faighte aige 15 cúl deir sé liom go bhfuil 19 gcúl scóráilte i mbliana aige agus Sin roinnt mhór cúl faighte aige an am seo séasúr. Agus breathnóidh muid anois ar an gcúl a fuair sé mar Bhuel seo é agus tá seo. sé an-an, you know, an-chliniciúil nuair a bhíonn sé. Tá go díreach, ach arís Alan Murphy, féach an obair a dhéanann Alan Murphy ar seo ar an taobhlíne. Níl ceart ná cóir aige an liathróid seo a fháil trasna. Feicimid anseo, seo Mark ag teacht isteach go dtí ar lár, lár an bhosca agus lena chloigeann isteach sa choirnéal agus ní raibh seans dá laghad ag Greg an uair sin. Milis. Agus mar a dúirt muid cheana, fear Bheal an Róba, Alan Murphy, an chip beag bídeach a rinne sé ansin agus is tá deacair é sin a dhéanamh nuair a bhíonns tú sin ganntanas spáis mar sin. Tá sé deacair a dhéanamh ach mar atá a fhios againn is tosaí é. Ní rómhinic a bhíonn sé ag imirt i lár na páirce agus is fearr leis na tosaithe agus chonaic muid ansin ar an taobhlíne é go díreach a thosú úsáid go gasta aige, curtha trasna ach arís tchímid go díreach go díreach goidé chomh tábhachtach agus atá Farrane ag teacht isteach. Ní raibh duine ar bith ag coinneáil súil air agus lena chloigeann isteach sa choirnéal agus sin é. Yeah, ar ndóigh, Forde sa gcúl agus Alan Murphy, beirt a bhí ag Galway United agus go raibh míle maith Charlie leis sin. Bhuel, tá sé in am againne an áit seo a fhágáil. Beidh muid ar ais an tseachtain seo chugainn le dhá chluiche. Ar dtús beidh muid thíos i gcathair Chorcaí don cheann sin i gcoinne Sligeach agus an tseachtain ar an lá dár gcionn beidh muid thuas i nDoire. Go dtí sin, uaim féin, Charlie agus an criú ar fad, beir bua! Fós le theacht anseo anocht ar TG4 an Western The Burning Hills atá agaibh ar baillín beag díreach théis tarraingt na seachtaine seo go Euro Millions agus Frank McGuigan a bheas á cheiliúradh anocht ar Laochra Gael agus é sin le feiceáil agaibh ag fiche nóiméad don dó dhéag.